Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Mama! Didakam koma panawan ken ni Papa. Mama! Nagareng-engkayo. Ay, Diyos ko! Sapay la koma ta makapuotan ni Mama! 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 Mama, please! Agriingkayon! Mama! Mama! Diyos ko! Mama! Ania kadi ti mapaspasamak kadakayo? Mama! Doktor! Nurse! Umaykayo koma! Tulongandak! Ni Mama! Sige, Boyong. Uminumka latta. Nabartekkayon, Mayor. Ustonan. Isardengtan ti uminum. Saanak pay a nabartek. Uray uminumda pay ti dua botelya nga East Side, Boyong. Apay, saanyo kadi a mapan bantayan ni Senyora idiay ospital, Mayor? Inton rabii lattan ti ipapanko. Kaduak ti anakko. Isu nga uminumda pay. Tumaogka, adu pay ti pulutan. Wen, Mayor. Adda ti awagko. Sungbatanyo, Mayor. Amangan no ni Senyorita. Wen, ammok, dinak suroan. Sulbagka. Hello, Chloe. Papa! Umaykay koma ditoy ospital! Mabutbutengak unayen iti kasasaad ni Mama! Ania? Oh, Pato a bangkis. Ania ngarud ti kasasaadna? Diak pay ammo ta pinanawak ida idi ayanna. Nagayabak iti doktor. Saanak pay la a simrek agingga ita. Ngem adda kadin doktor a mangdamdaming kenkuana? Addan, Papa. Dua dagiti doktor a mangas-asikaso ita ken ni Mama. Pato a bangkis. Nasayaat no kasta. Sige, umayak dita, ita met laeng. Urayenkayo, ha, Papa? Darasenyo koma, ket ni agnernerbiosak unayen. Wen, urayennakami. Ta dika makatayab nga umay dita. Sige, bye. Kel, papanam ta nakarubbuatka met? Wenno, adda kadi manen asikasuenyo ken ni Amira? Awan, nanang. Ngem innak man idiay balayda. Ta awisek ni Tata Matias, nga inkam met sarungkaran ni Doña Agripina idiay ospital. Ania? Ta dikay kadi mabuteng a mapan? O iti paltog ti nakaospitalan ni Doña Agripina. Ket amangan no... Nanang, saankay a madanagan. Ammon dagiti pulis no ania a talaga ti napasamak iti asawa ni Mayor. Ania ngarud ti talaga a napasamak? Asino ti awanan puso a nangpaltog ken ni Doña Agripina? Sigun iti imbestigasion dagiti pulis, nanang, aksidente laeng a napaltogan ni Doña Agripina. Kasano a napasamak ti ibagbagam a saan a naigagara a pannakapaltog ni Mayora? Pinakibiangan ni Chloe ti paltog ti amana, nanang. Nagpraktis iti arubayanda. Ket kasdiay ti napasamak. Kayatmo a sawen? Kayat met ni Chloe ti agsursuro a pumaltog? Wen, nanang. Ngem ti dakesna, saan met nga iti natalged a lugar ti naginsaywanna. Pato a bangkis, dimmagsensa met ti kasasaad ni Mango. Ta apay nga... Oh. Papa, naibaga dagiti doktor a nakareng kano ti kasasaad ni Mama. No matay, tay kunakon, dika laengen agpakpakita kaniak ta saanka a makawan. Dikay koma met agsao iti kasta, Papa. Agnernerbiosak unayen. Kasta pay laeng ti ibagbagayo kaniak. Basolmo ngamin ti napagteng kenkuana. Kasano pay dagiti negosiotayo no matay? Asino ti mangipatay? Agkararagtayo, Papa. Ta bareng no makalasat met laeng ni Mama. Diak ammo. Iti napasamak kenkuana, saanko payen a masurotan dagiti aramidko. Adu pay ti agur-uray a trabaho kaniak idiay munisipio. Ngem kinaykayatko ti nagbartek ta mariribbukanak unay. Ha? Mabiit laeng, umayakon. Asino ngata ti umay a sangaili? Ha? Naimbag nga aldawmo, Amira. Miguel, sika met gayam. Sumrekka. Agyamanak. Ni tatangmo, adda kadi? Adda dita likud ti balay. Agpakpakan kadagiti manok ken pato. Adda koma papananmi. Bareng kayatna. Sadino? Mapankayo kadi iti balay da Don Julio? Saan. Inkam koma idiay ospital. Ta sarungkaranmi ni Doña Agripina. Ha? Amangan no kayatmo ti umay. Ay, saan, Miguel. Diak kayat. Dakayo lattan. Adu ti trabahoek. Ken, diak pay nakalaba ken nakadalus ditoy balay. Wen, ngem sigud nga amom ni Doña Agripina. Ket rebbengna, bisitaem koma met. Nangruna ket, kunada a pagduaduaan ti kasasaadna. Basta, dakayo lattan ti mapan. Ha? Diak kayat a makita ni Don Placido. Kasla adda ibagbagam? Ha? Kua, ti kunak, madi ti bagbagik ken adu ngarud ti aramidek. Isu a dakayo lattan ken tatang ti mapan. Alan! Mapanka iti ni tatang dita likud. Adda dita nga agpakpakan iti manok. Awawisek ni Amira, tata. Tallotayo koma a mapan mangsarungkar ken ni Doña Agripina idiay ospital, ngem madi kano met ti bagbagina. Ala, saanta napiliten no kunana a madi ti bagbagina. Ta amangan no kumaro ket aggurigor. Wen, tata. Datayo lattan ti mapan. No matay ni Doña Agripina, sigurado a dakkel a pukaw ti mayaw. Ta isu ti mangipatpataray kadagiti negosioda. No apay ket ngamin nga iti arubayanda ti nagpraktisa ni Chloe a pumaltog. Dina met ammo a kasdiay ti mapasamak. Ngem peligroso iti asinoman nga agpaputok iti paltog iti arubayan, tata. Ngem adu dagiti saan a makaammo iti dayta. Boyong, agawidtan. Inta ituloy ti aginum. Uray ket nasayaten ti kasasaad ni senyoram. Ania? Ula ngem amangan no masapulnakayo manen ni senyorita, Mayor. Koma ket dakayo ti mangbantay ken ni madam. Kasla agluluken ti riknak a nakakita iti kasasaad ti asawak. Isu a kayatkon ti agawid. Ammo ngarud ni senyorita nga agawidtayo manen, Mayor? Wen, imbagak nga isu pay laeng ti mangbantay iti inana. No kasta, innak ngaruden pagandaren ti lugantayo, Mayor. Apag-isunto no pumanawtayo. Diak namnamaen ti umayyo panangsarungkar ken ni Mama, Miguel. Tata Matias. Uray no adda la met iti nagbabaetantayo, saan nga isu ti makagapu tapno dikam sarungkaran ti apomi iti talon. Agyamanak, Miguel. Tata Matias. Sayang, kapampano da Papa ken ni Boyong? Saan a bale a dimi makasarita ni Papam, senyorita. Ti napateg, maammoanmi ti kasasaad ni Mamam. Dimi pagarup a kastoy gayam ti kinagrabe ti kasasaad ni Doña Agripina. Agbabbabawiak nga iti arubayanmi ti nagpraktisak a pumaltog. Diak ngamin ammo a kastoy ti mapasamak. Ta ikunadan, awan umuna a babawi. Kanayon nga adda iti udi. Wen, Tata, ngem ammokton no maminsan. Idiayton bantay ti pagpraktisak a pumaltog. Talaga a porsigidokan sa a makasursuro, Senyorita Chloe. Wen, Miguel. Apalak la unay ni Papa nga asintado a pumaltog. Ngem babaika, senyorita. Apay a kayatmo ti makasursuro a pumaltog? Tapno adda met pangdepensak iti bagik. No adda agpanggep nga agaramid kaniak iti takas. Sige, Boyong. Uminumta latta. Dikay kadi mapan idiay munisipio, Mayor? Saan pay laeng. Innak idiay ospital. Saankonto met laeng a maipasnek ti agtrabaho. Ta pampanunotek ti kasasaad ni senyoram. Ne, ni met Chloe ti umaw-awag. Ania man ngatan ti ibagana? Hello, Chloe, iha. Apay nga immawagka? Papa, kayatko nga ipadamag kadakayo nga immay met sinarungkaran da Tata Matias ken Miguel ni Mama. Ania? Nasayaat man, ta napanunotda ti immay. Wen, Papa. Kas kuna ni Miguel, karbenganda kano met ti umay mangkita ken ni Mama. Nga uray adda saantayo a pagkikinnaawatan. Nagsayaat koman no nagkikitakami. Tapno maipeksak koma met ti panagyamanko kadakuada uray kaskasano. Panagkunak ket nasaysayaat, ta saandakayo a naabutan, Papa. Apay a kasta ti kunam? Gapu ta amangan no adda saanyo manen a pagkikinnaawatan, ket makaluksawkayo. Wen, ta diak kayat ti pannakisaritada ken ni Don Julio. Ammok lattan a sugsugan ida daydiay a Don. Sugsuganna ida a mangilaban iti kunkunada a karbenganda. Sayaat ta saankayo a nagkikita kada Mayor Miguel. Ta no nagdadanonkayo idiay ospital, amangan no adda man koma napaluksawan kadakayo. Maymayat koma no naabutanmi da Mayor, Nanang. Ta bareng no isun ti pakapanunotanna a makikappia kadakami iti panangusarungkarmi iti asawana. Saanto a pulos a makikappia kadakayo ni Mayor Miguel. Agingga a diyo iatras ti ilablabanyo a pannakaagraryo ti dagada. Banag a saanmi met a maaramid, Nanang. Ta nabayagen a kalkalikagumantayo ti pannakaagraryo koman ti daga a tartarawidwidantayo. Wen, ngem ibagbaga ni Mayor a gamrodtayo gapu iti dayta nga ilablabantayo. Uray ibagbagana ti kasta kadatayo, Nanang, adda met linteg a mangimanmandar a rumbeng a maagraryo dagiti nalalawa a daga a kukua ti maymaysa a tao. Madandanaganak tunggal makasangoyo ni Mayor. Adda kenkuana ti bileg ken turay. Ket arigna a kutonkayo laeng a mangkagkagat kenkuana. Tatang, ania ti panagkitayo ken ni Doña Agripina idi sinarungkaranyo? Makalasat ngata wenno saan? Iti nakitami a kasasaadna, kasla narigat a makarecover. Ala, no kasta, mabalin a saan a makalasat, Tatang? Dayta ti pattapattak. Ngem sabagay, nalaing met dagiti doktor. No matay? Tatang. Apay a naikulengka iti naibagak? Kua, Tatang. Gapu ta no matay ni Doña Agripina, asino pay ti mangkita kadagiti negosioda? Idinto ta napeklan met a politiko ti asawana a mayor. Adda met ni Chloe. Di isun ti mangkita kadagiti negosioda. Adda koma ngarud ammo ni Chloe a iti negosio, Tatang. Awan sa met hiligna iti negosio. Makaammon a ti mayor no bilang awan gasat ni Doña Agripina. Buyong! Buyong! Adda kadi ibagayo, Mayor? Natural, adda ibagak! Isu ngarud a pukpukkawanka, loko! Ay sus, ta napudot sa met ti uloyo, Mayor. Agburbudek ti darak, isu a napudot ti ulok. Isu a dinak suroden wenno ruroden. Wen, Mayor. Ngem ania kadi ti ibagayo kaniak? Adda pangibaonak kenka. Ikarigatam a biroken ken kasarita ti tao a kayatko a pangibagaam iti mensahek. Asino ti tao nga innak kasarita, Mayor? Ken ania kadi ti mensaheyo a kayatyo a maidanon kenkuana? Ni Don Julio ti kayatko nga inka biroken a kasarita. Ania ti kayatyo a maidanon a mensahe kenkuana, Mayor? Ibagam a no kayatna a manayon pay laeng ti biagna, nasken a pagtallikudanna ti karina a mangtulong kadagiti katalunak. Maawatam. Ania? Kayatyo a sawen, Mayor? Innak butbutngen ni Don Julio? Wen, dayta ti misionmo. Nasken a mapaatrasmo a mangtulong kadagiti katalunak, Buyong. Kasla narigat ti kayatyo nga ipamision kaniak. Ta apay a narigat? Idinto ta inka laeng kasarita ni Don Julio. Gapu ta damagko nga adu kano met ti security guard idiay. Pues, mangikuyogka kadagiti tao tapno dakayo ti mangbutbuteng no mabutengka nga agmaymaysa a loko. Ay, uray saan lattan, Mayor. Ta diak kayat nga ibagayo a takrutak. No kasta met laeng, agtignayka ngaruden, Buyong! Naggapuam manen, anak. Apay nga itaka laeng a sumangpet? Napanko kinasarita dagiti umayto tumulong agparti ken agluto kadagiti maisagana a pagdayan inton kasarmi ken ni Amira, Nanang. Ay, wen gayam. Dandanin ti naikeddeng nga aldaw a kasaryo. Wen, Nanang. Ket inawagannak ita iti sekretari ni Apo Padi. Ket ania ti imbagana? Sakbay kano ti kallaysa, rumbeng kano nga agseminarkami pay, Nanang. Adda ngarud inkeddengdan nga aldaw a panangseminarda kadakayo? Adda, Nanang. Isu a mapanakto idiay balay da Amira inton malem, ta ibagak kenkuana. Dika pay la awagan iti cellphone-na. Dika ket agtagtag a mapan. Nasaysayaat no innak danonen idiay balayda, Nanang. Ay, sus, Apo, aya. Ayatmo laeng a makita manen diay ayatem. Isu nga uray nabannogka ket dimo samiren ti mapan. Natumponganyo, Nanang. Ammoyo, nakaragragsakak la unay. Ta iti kamaudiananna, ikasarkonto met laengen ni Amira a kapapatgan iti biagko. Ay, sapay la koma ta makabukelkayo a dagus iti apokomi ken ni Matias, barok. Ikarkararagtayo, Nanang. Ta sapay la koma ta paraburannakam a dagus iti anak. Tapno addanton ay-aywananyo nga apokoyo. Ha? Ni Amira, Nanang. Umaw-awag. Mabiit laeng ta sungbatak. Hello, Amira. Immawagka man. Wen, gapu ta dika met la maurayen ditoy balay, inawagankan. Nalipatam sa met ti papananta ita nga aldaw. Ha? Adda kadi papananta ita nga aldaw? Nakto, apay ket a nalipatamon. Saanta pay nga agasawa ngem addan san kabkabawmo. Ah? Di met mapanta alaen ti inorderta a wedding ring? Ay, wen gayam ania. Ana, talaga a nalipatak. O sige, urayennak ngarud ta agrubbuatakon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nabanon ni Buyong. Sapay la koma ta makigtot ni Don Julio iti ibaga kenkuana ni Buyong, ket ibabawinan ti panangtulongna kadagiti katalonak. Tawag ni Chloe. Hello, iha. Apay nga immawagka? Papa, umaykayo koma dagus ditoy ospital. Darasenyo. Ta apay? Ania ti ibagam ta apuraennak nga umay dita? Kumusta ni mamangmo? Basta, umaykayon, Papa. O sige na, bye. Inillemnan. Pato a pangkis. Natay sa metten ti asawak. Mapanak idiay ospital. Amangan no natayen ni Agripina. Inkidem manen ni Mama. Mama! Mama! Naturogkay kadi manen? Nagkapuotkayo itayen, ngem apay a nagkidemkayo manen? Mama! Agar-aran. Mama! Mama! Inawagak ni Papa ket umayen ditoy ospital. Agpayso. Simmungbatkayo, Mama. Thanks God. Agyamanak ta sungbatanyo met laengen ti sao, Mama. Nakapsutak. Kayatko ti maturog. Okay. Sige, maturogkayo ngarud, Mama. Riingkayto no addan ni Papa. Ta apay a nakarubbuatka, ngem awan met laengen ni Miguel nga ur-urayem? Nalipatanna ngamin nga adda papananmi ita, Tatang. Isu nga inawagak. Ket saan pay a nakarubbuat itay. Ania? Unayen ni Miguel. Nagbalin sa met a mananglilipat. Adu ngamin ti pakakumikumanna. Isu a nalipatanna nga adda gayam papananmi ita nga aldaw. Dandani siguro itan. Ala, urayem ngarud, anakko. Ta innak man pasayakan dagiti mulak a sibuyas. Wen, Tatang. Ngem, mabayag sa pay met a maapit dagiti sibuyasyo. Adda met ket ibagastan a. Sige. Nay, mayat ti tungtunganta. Adda gayam ni Miguel. Umaynakan dagasen. Wen ngarud, Tatang. Amira! Mapantan! Ay, ta. Wen! Kunak la no ti tricycle na ti paglugananmi. Ti met gayam motorsiklona, Tatang. Ay, mawatakon. Ah? Nasirib met ti lukaw. Kayatna a kumpetka iti siketna. Ala ni Isu a di motorna ti inusarna a paglugananyo. Ni Tata. Chloe, apay nga addaka ditoy ruar ti siled ni mamangmo? Kumustan? Ta apay nga inapuranak nga umay ditoy ospital? Umaykayo, Papa. Sumrektayon iti ayan ni Mama. Sungbatam pay ti saludsodko. Apay a pinagdardarasnak immay? Basta, umaykayon. Mapantayo iti ayan ni Mama. Umaykayo ketdi, Papa. Aguray ka, dinak kuyuden. Ania talaga ti napasamak kenkuana, ha? Adda ita ni Mama, Papa. Kitaenyo. Ha? Apay a nakakumot met laeng? Natay kadin ni mamangmo? Umasidegkayo iti ayanna, Papa. Agripina, honey. Pakawanennak iti nadagsen a basolko kenka. Pakawanennak. Apay nga agsangitkayo metten, Papa? Apay nga agpakpakawankayo ken ni Mama? Ha? Ania ti nagbasolanyo kenkuana? Sige, ibabayon ti ules ni Mama. Dayta, pakawanennak no adda man nadagsen a nagbasolak kenka, honey. Pakawanennak tapno makasaklangka sadi langit. Ania't sarsaritaemon, Placido? Alalia! Agripina, kunak no nagsao ti bangkay. Saanka a natay? Sibibiagka. Kuna a natayakon. Ti kunam a nadagsen a nagbasolak kaniak, Placido. Pato a bangkis. Kunak la no natayka itayen ta nakakumotka. Nagkumotak, ta masisirapak iti silaw iti batogko. Kasta kadi. Oh, agyamanak, ta nalasatmo ni patay. Lukatanyo ti gate. Kayatko a makasarita ni Don Julio. Pasensiakan. Saan a mabalin a maistorbo ti amomi. Saandak kadi nga maammo? Siak ti makannawan ni Mayor Placido. Adda imbilin kaniak ni Mayor a rumbeng nga ibagak ken ni Don Julio. Ladingitanmi. Kayatyo kadi ti riri? Pastrekendak iti inaladan ti amoyo wenno saan? Anak ti karasan! Inkasayo dagiti paltogyo ket impaturongyo kaniak. Ibabayo dagita, ta amangan no makalbityo ket mapataydak. Talaga, patayendaka, isu a pumanawka. Panaw! Pipintas dagiti pinaaramid ta wedding ring ta, Miguel. Gapu ta sika ti kapapatgan iti biagko. Isu nga uray nangina dagitoy a singsing, inkarkariatak nga inyurnongan. Agyamanak. Kas iti daytoy a singsing nga awan ti nangrugian ken nagsilpuanna. Kasta met ti panagayatko kenka, Amira. Oh, kunkunam sa laeng met dayta, Miguel. Pudno ti ibagbaga. Saan a matukod ti panagayatko kenka. Mamatiak kenka, Miguel. Ket sapay koma, ta saanto nga agbaliw dayta a panagayatmo kaniak. Dimo pay sinungbatan ti damdamagek kenka. Ania ti kunkunam a nadagsen a nagbasolam kaniak? Kua, saan a mabalin nga ibagak ti panangtagikuak ken ni Amira. Oh, apay a mulmulenglengannak met lattan? Dumawdawatka itay iti pammakawan gapu iti panangipagarupmo a natayakon. Kua, honey, nakapsutka pay laeng. Nasaysayaat no iridepmo manen tapno nadardaras a mapasublim ti pigsam. Saanakon a makaturog. Isu a sungbatam ketdin ti saludsodko. Agimbintoak iti ibagak. Placido, ur-urayek ti sungbat ti saludsodko. Dinak mulenglengan a kasta. Kunak, ania ti nagbasolam kaniak? Ti panangayonko nga esmaan ti anakta ti makasuro a pumaltog. Oo, wen, wen. Isu ti kunak a nagbasolak kenka. Ta no koma diak impalubos nga agsursuro, dinaka koma nadisgrasia. Kua. Daydiay kadi laeng ti kunkunam a nadagsen a nagbasolam kaniak? Wen, ta adda kadi pay ammom a sabali? Awan met ketdi. Mapakawanennak. Nagistayannakan napatay ti anakta. Gapu iti reggedko a makasursuro, Apo Maltog. Honey, magun-odmo laeng ti pammakawanko no kasaritam ni Chloe nga isardengnan ti agsursuro, Apo Maltog. Ania? Wen, ngem nasken ti tarigagayna a makasursuro. Diak kayat a makasursuro. Ta amangan no isunto ti pakaisagmakanna. Ken amangan no iti sumaruno ket mapataynakon. Sige, sige. Bay-am, kasaritakto ngarud ni Chloe nga isardengnan ti agsuro, Apo Maltog. Ania ti kunayo, Papa? Imbaga ni Mama a mapakawannakayo laeng no maallukoydak nga isardengkon ti agasem ti paltog. Wen, iha. Papa, ammoyo a nasged ti tarigagayko a makasursuro, Apo Maltog. Ammok. Isu ngarud nga agtulagta tapno saan a makelta iti tarigagaymo. Ken tapno mapakawannak ni Mamam. Ania ngarud ti aramidenta, Papa? Agtulagta, nasayaat. Ibagam ken ni Mamam a naallukoykan a mangisardeng iti panagsurom, Apo Maltog. Ania? Ngem kinapudnona, nalimed nga agpraktiska. Kasano a mailimedtayo, Papa? No idiay met laeng napanantayo idi kada Buyong ti pagsursuroak. Ket sigurado nga addanto latta makaibaga ken ni Mama. Adda ammok a nasulinek ken natalged a lugar a mabalinmo a pagsursuroan. Sadino, Papa? Iti aw-awaganda iti Bantay Balinawang. Adayo daydiay a lugar, ngem natalged. Kayatko a pasiaren iti kabiitan a panawen daydiay a Bantay Balinawang, Papa. Bay-am, mapantayto kada Buyong. Sigurado a maay-ayoka no makitam. Ta adda dakkel a waig. Aw-awaganda daydiay iti Ayos ti Sunggo. Ania? Nagmayaten no kasta, Papa. Wen, ta kaska la adda iti paraiso. Apay nga ita la nga itulnogmo ni Amira, Miguel? Kua, Tata. Gapu ta adda pay dadduma nga inasikasomi. Isu a pasensiakay koma no ita la nga itulnogko ni Amira. Uray ta nalpasen ti amin nga as-asikasuenmi, Tatang. Isu a saankayon nga agunget no ita la nga itulnognak ni Miguel. Pasensiakay koma. Diak ngamin kayat a mailaw-ankayo, ta saankayo pay a nagkasar. Dikay madanagan, Tata. Siguradok kadakayo, birhen nga idatagko ti anakyo iti nadaeng nga altar. Sige, ditakay pay. Ha? Apay ngarud a nagtartaray ni Amira nga immadayo? Ay. Amira! Amira! Apay, ania ti napasamak ken ni Amira? Apay a nagtaray nga immadayo? Ay, agpudnoka man, Barok. Ha? Pinilitmo kadi ni Amira? Ay, saan. Saan, Tata. Saanmi nga inaramid ti kas iti adda iti panunotyo. Apay ngarud a kellaat a timmaray? Ania ti inaramidmo kenkuana? Awan ti ammok, Tata. Agdamagkayo kenkuana. Nasayaatak ken natalekak met kenka. Sapay koma a, ta dimo dadaelen dayta a panagtalekko kenka, Miguel. Kumustan ti marikriknayo, Mama? Madlawko a kasla sumaysayaaten ti bagik, iha. Kayatkon ti agawid idiay balay. Saan pay la nga mabalin. Di pay immimbag ta sugatmo. Dinak pay la kasarsarita, Placido. Marunodak kenka. Ni, punasem koman ti guram kaniak, ta inaramidkon ti imbagam. Ania ti kayatmo a sawen? Ti anakda ti mangibaga no ania ti nagsaritaanmi. Chloe, sika ti mangibaga, iha. Mama, tapno saanyon a kagura ni Papa, isardengkon ti agsursuro, Apo Maltog. Agpayso kadi, iha? Dimon esman ti agiggem iti paltog. No dayta ti pagkappiaanyo ken ni Papa, ikarik a saankon nga esman ti agsursuro. Nasayaat no kasta, iha. Maamakak la ngamin. Ta amangan no iti sumaruno ket mapataynakon no itultuloymo latta ti agsursuro, Apo Maltog. Agyamanak. Napunasen ti gura kaniak ti asawak. Gapu iti pammarang a panangisardengen ni Chloe nga agsursuro, Apo Maltog. Saan nga ammo ti inana a mapankaminto iti Bantay Balinawang tapno ituloyna ti aginsayo. Wah, ni Buyong, isu ti umaw-awag. Ania ngata ti ipadap? Ah, Pato a Bangkis, dimo kadin ammo ti bagim kadagiti pasurot ni Don Julio? Apay a kunam a dida impalubos a makasaritam ti amoda? Imbagak, Mayor, a siak ti makannawanyo. Ngem talaga natangkenda amin. Nagpilitka latta koma a simrek iti inaladanda. Kasta met ti inaramidko, Mayor. Ngem inasutandak iti paltog. Sada impaturong kaniak. No. Isu a saankon nga intuloy ti immuneg iti inaladan ni Don Julio. Iti saanda a panangrespetar kenka, kasla binastosdak metten a mayor. Hala, ibagam kadagiti kakaduam, isaganada dagiti armasda. Ania ti planoyo, Mayor? Rumautkayo iti balay da Don Julio. Ibusenyo amin dagiti security guard-na. Ania? Mayor, dikay kadi agpampanunot. No aramidenmi ti immandaryo, ket amangan no inton bigat ket saankayton a mayor gapu iti aramidenmi. Tonto! Sika ti saan nga agpampanunot, Buyong. Nagkuna ngamin nga inkay rumaut a kas tao wenno buyotko. Ania ngarud, Mayor? No inkay rumaut, masapul nga agmaskarakayo amin. Agpammarangkayo a tulisan. Samsamenyo amin dagiti agkakapateg nga alikkamen ni Don Julio. Ania? Kasta ti aramidenmi, Mayor? Ket ni garud Don Julio, ania ti aramidenmi kenkuana, Mayor? Irakedyo iti balayna ket palkenyo iti paltog tapno agnakem. Di pay la ngarud patayenmi, Mayor? Saan! Ta no kasta ti aramidenyo, amangan no saandanto a patien dagiti awtoridad a tulisankayo. Sige, Mayor. Aramidenmi ngarud dagiti imbagayo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Anianto ngata ti aramiden ni Miguel no maduktalanna a saanakon a birhen? Diosko, ay-ayatek unay ni Miguel. Pangaasiyo, saanyo nga ipalubos a lumamiis ti nabara a panagayatna kaniak. Mira. Ni Tatang, umay ditoy ayanko. Saan a mabalin a makitana nga agsangsangitak. Nakapanawen ni Miguel. Mabalin kadi a duata met nga agsarita? Ania ti pagsaritaantayo, Tatang? Ti nakitak itay a tigtignaymo, ti marayka nga immadayo iti panangipasigurado ti boyfriend-mo a saan pay a namulitan ti dayawmo iti panangidadagnanto kenka iti altar. Tatang, mabalin kadi? Saantayon a pagsaritaan dayta? Agul-ulbod kadi ni Miguel? Puwersanaka kadi? Ha? Saan, Tatang, saan. Awan pay ti napasamak kadakami ken ni Miguel. Ti agpayso ti ibagam, saannak koma paglibakan. Pinadakkelka iti nasayaat a kababalin ken managbuteng iti Dios. Diak kayat ti ulbod. Saanak nga agul-ulbod, Tatang. Agpayso ti imbaga kadakayo ni Miguel. Uray kanayonkami a rumuar wenno agkuyog, saankami a naglabes. Apay ngarud, dakkel la a timmarayka itay nga immadayo? Kua ngamin, Tatang. Ania ngata ti rasonko? Oh, kitkitaennak met lattan. Sungbatam ti saludsodko. Madi ngamin ti rusokko itay, Tatang. Isu a dinardarasko ti immadayo iti ayanyo. Agpayso kadi ti ibagbagam kaniak, anak? Wen, Tatang, saanak a agul-ulbod. Ta kas iti kinunayo, pinadakkeldak a managbuteng iti Dios. Sipud itay simmangpetka, ket kasla nakaun-uneg unay ti pampanunotem. Kua ngamin, nanang. Adda dagiti gundaway a kasla saanko a maawatan dagiti tigtignay ni Amira. Isu ti pakaburiburak, Nanang. Damagem koma a no adda ilimlimed kenka ni Amira, nga isu ti pakaburburtiam no dadduma kenkuana. Namin-adu a nagdamdamagak kenkuana. Ngem kunana met nga awan kano ti problema wenno palimedna. Met la gayam, ket apay ngarud a mariribukanka? Gapu ta adu dagiti mapalpaliiwko kenkuana a karkarna a tigtignayna, Nanang. Kasla itay agsarsaritakami kada Tata Tomas. Ket laat latan a timmaray nga immadayo. Amangan no adda met ketdi kinagurana a naisaaw. Awan met ti ammok a naisawangko a mani, Nanang. Malagipmo kadi no ania ti naudi a naibagam idi saan pay a timmaray ni Amira? Wen, Nanang. Nakunak a mangnamnama ni Tata Matias a saanko a mulitan ti dayaw ti anakna, agingga a dikam nagkasar. Ngem idi mangngeg ni Amira, ket laat latan a timmaray nga immadayo. Ania? Ne, ta apay? Wenno, amangan met ngamin no adda napasamak kadakayo a dua? Nanang, mabalinko nga isapata a saanko pay a nagaraw ni Amira. Kumusta ti sugatmo, honey? Naut-ot kadi pay laeng? Saan unayen. Nakaad-adu ti patpatumar dagiti nurse nga agasko. Maymayat, tapno dardarasi panagimbagna. Awan gayam. Simmublat met ni Chloe a nagawid. Mapan kano agdigos, pambarana metten a mangala iti pagsukatanna. Wen, honey. Nasayaat met no nagawid tapno makainana, ken tapno makapagsaritata a duduata. Adu dagiti kayatko a malawlawagan a sika laeng ti makasungbat. Ah, pato a panggis. Kas koma iti ania, Agripina? Umuna, ket ti nakunam idi nga adda nadagsen a nagbasolam kaniak. Ania kadi daydiay? Imbagak metten kenka ti sungbatko. Ti yanugotko iti panagpraktis wenno panagsursuro ni Chloe a pumaltog. Saanak a mamati. Adda la ketdi sabali a nakabasolam kaniak. Ania koma? Adda kadi ammom? Isu ngarud a damdamagek kenka no ania ti nadagsen a nagbasolam kaniak, ta saanko nga ammo. Naibagakon kenka, awanen ti sabali a maibagak, Agripina. Agulimekkayo. Ulimek. Immayak, ta adda kayat ni Mayor nga ipaaramid kadatayo. Rautentayo ti pagtaengan ni Don Julio. Ket patayentayo dagiti amin a guardiana. Ngem masapul nga agpammarangtayo a tulisan. Ket kalpasan a mapataytayo dagiti guardia, pungoentayo nga iraked ni Don Julio. Satay samsamen amin nga agkakapateg nga alikamen ken kuartana. Hello, Miguel. Apay nga immawagka? Gapu ta kayatka a kumustaen. Ken pambarak metten a mangdamag no apay a kellaat a timmarayka nga immadayo idi agsasangotayo kada tatangmo. Kua, madi man ngaminen ti rusokko. Isu a nagtarayak nga immadayo iti ayanyo ken tatang. Kunak la ketdin no adda naisawangko a kinaguram. Awan, Miguel. Ania koma ti kagurak kenka, idinto ta nakasaysayaatka unay kaniak. Nakadungdungngoka, ken kangrunaan ti amin, resrespetuennak. Kasta ti kinasin-aw ti panagayatko kenka, Amira. Ket ikarik, sika laeng ti babai nga ayatek, inggana tungpal biag. Sapay la koma ta matakderam dayta a karim, Miguel. Pato a panggis. Maymayat no saanko a bambantayan ti asawak iti ayanna. Tapno maliklikak dagiti damdamagenna kaniak. Kunak la ngamin no natay idin, diaske. Isu a nagpakpakawanak gapu iti naaramidko a basol. Di met imbagbaga ni Chloe. Kunak la ketdin no ania ti ibagana ken nangayabanna kaniak. Gayam ti pannakalasaten ti inana iti peggad. Pato a panggis manen. Ni Buyong, isu toy umaw-awag. Napipia pay nga isu ti kasarsaritak ngem di asawak. Hello, Boyong. Mayor, addaak ita ditoy hideout tayo. Ket nakasaritakon dagiti tao tayo. Nasayaat no kasta. Ket nakasaganadan? Wen, Mayor. Itay pay nga inuarda dagiti agkakabileg nga armasda iti armory. Good. Imbagam kadi met laeng nga agpammarangkayo a tulisan iti irarautyo ti balay da Don Julio? Wen, Mayor. Sigurado la ketdi a maarba ti barukongna iti aramidenyonto. La ketdi, Mayor. Ket amangan no mapanunotnanto pay ti agpakamatay iti buttengna. Nagsayaaten no kasta. Lalaingenyo, bunosankayto kadagiti samsamenyo a sanikua ni Don Julio. Papananyo, Tatang? Nakaruguatkayo met? Mapankami ken ni Miguel idiay opisina ti DA. Ta isubmitmi dagiti naganmi. Isunto kano ti pangkitaanda iti maikkan iti Farmer Cash Assistance. Ah, naisuratyo met la ngarud amin a kakaduayo nga agtaltalon? Wen, ta duakami ken ni Miguel a nagisurat idi kalman. No maisubmityo dayta master listyo, Tatang, kaanonto ngarud ti pannakaawatyo iti ayuda? Kuna diay maysa a mangopisina iti DA, dakaminto kano ti umuna nga umawat. Isu a dimin baybayagen. Ipanmin dagitoy listaan idiay. Nagsayaaten no kasta, Tatang. Adu ti lugar ditoy ilitayo. Ngem dakayo ti kunada a priority nga umuna. Gapu siguro ta katalonannakami ni Mayor Placido. Isu a dakamin ti unaenda. Nakasaganakayo kadin, kakadua? Wen, wen, nakasaganakamin. Isuotyo ngaruden dagiti maskarayo. Ta intayon rumaut iti balay ni Don Julio. Ngem laglagipenyo. Urayenyo ti go signalko sakbay nga agpaputokkayo. Wen, sige, ta. Ken laglagipenyo pay nga iti daytoy nga irarauttayo, ket saannatayo a buyot ni Mayor. No di ket, agpammarangtayo a tulisan. Sigurado a maragsakan la ketdi dagiti kakaduata, Tata, no maammoanda nga inton bigaten ti intay panangawat iti tulong. La ketdi a barok. Ngem dimo unay partakan ti taray ti motormo. Tanay, mabutbutengak. Nangruna no pagirig-irigem nga isikkaw. Dikay madanagan, Tata. Batidoak nga agmotor. Saantayo a madisgrasia. Maymayat met la koma no tay tricycle-mo ti naglugananta. Ta uray nataray, ket saanka a maamak nga aglugan. Isu met la nga isu, Tata. Uray daytoy motorko, natalged latta met a pagluganan. Miguel, kitam iti side mirror. Ha? Adda dua a nangisit a van a sumarsaruno kadata. Ha? Wen nga agpayso. Ket la ta pinaspasanda ti nagpataray. Ipaigidmo ti luganta. Masagittatan. Nasagidmo dagiti nakamotorsiklo. Anak ti karasan. Nakatingtingngadanto met ngamin. Asino ngata dagidiay? Kasla ni Lakay Matias diay nakalubbon. Ania? Gunggonada. Didanto met ngamin agpaigid. Nakabasolkan, Boyong. Ania koma ti pagdanaganyo? Awan plate number ti lugantayo. Saandatayo a matuntunan. Apay ngata? Kasla madandanaganak ngem diak met ammo no ania ti pagdanagak. Sapay awan ni Tatang. Dida pay simmangpet. Adda umawag itoy cellphone ko. Sino met ngata daytoy? Hello? Sino daytoy, Apo? Staff ti ospital? Apay kadi, ma'am? Wen, siak ni Amira. Apay kadi? Ha? Ni tatangko? Nadisgrasiada ken ni Miguel? Sapay la koma ta sungbatanna a dagus ti awagko daydiay a Boyong. Nakadanonda ngatan iti napananda. Boyong! Hello, Mayor! Imbag ta immawagkayo. Adda bad news a nasken a maammuanyo. Apay, nakadanonkayo kadin iti balay ni Don Julio? Ket dakayo ti naabak iti ranget? Ket sika laeng ti nabati? Ay, saan, Mayor! Di pay nangrugi ti laban, ta sangsangpetmi ditoy site. Ania ngarud ti bad news nga ibagbagam? Nakadisgrasiakami iti nakamotorsiklo iti addakami iti dalan, Mayor. Ay, pato a panggis. Apay ngamin a dikay nagan-annad? Natengnga ngamin itay dagidiay nakamotorsiklo, Mayor. Ngem dikay madanagan, ta awan met plaka ti naglugananmi a van. Didanto matuntonan no asino ti nakadisgrasia kadakuada. Nasayaat no kasta. Ngem nabigbigyo no asino dagiti nakamotorsiklo a nadalapusyo? Nailasin ti maysa a kaduami diay nakalubbon, Mayor. Asino? Ni Lakay Matias, Mayor. Isu ti maysa a nadisgrasia? Napintas a damag ti padamagmo. Saan a bad news dayta, Boyong. Ta apay a good news, Mayor? Idinto ta katalonanyo diay maysa a nadisgrasia. Gapu ta kontrabida daydiay a Lakay Matias. Ket uray no naunnaten, awan nasakit a bakrangko. Ania? Unaykayon, Mayor? Ikararagmo ketdi, Boyong. A sapay la koma ta saanen a makalasat daydiay a Lakay Matias. Agyamanak, Diosko. Nakadanonak met laengen iti ospital. Ania ngata ngarud ti ayan da Tatang ken Miguel? Adda nurse a masabatko. Agdamagak. Nurse, sadino a kuarto ti ayan dagiti naiserrek ditoy a nadisgrasia iti motor? Adda iti second floor, room 26. Thank you, ma'am. Sige. Mapanak iti second floor. Daydiay ti akdan. Umuli dayta iti maikadua ket saaran. Magnaak ditan. Pato a panggis. Susko! Ni Mayor, isu dayta umul-ulog ti agdan. Nakitanakon. Unang bain! Long time no see, Ganda. Kumustakan? Demonyo! Tinungpalak. Uray utangek pay ti biagmo. Saan pay la nga umdas a pagbayadmo iti inaramidmo kaniak. Ayok! Pato a panggis. Imbag ta awan nakakita a sabali iti panangtungpam kaniak. Ta no adda, amangan no mabekkelka a dina oras. Ditan! Ayok! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Placido! Ania ti napasamak kenka? Apay a kasta ta subsubmo? Kuari, ania ngata ti rasonko? Alangan nga ibagak a tinungpalak ni Amir. Oh, apay a saanka a makasungbat? Kunak, naan-ano ta subsubmo? Ay, iti addaak iti ruar. Adda nangawag kaniak ket tinaliawko. Isu met a naidugmamak. Ket dayta met ti subsubko. Agripina. Ania? Unayen a kinamulenglengmo? Dika la mabain. Naidaramudomka ket mayorka. Dinaka kadi immay tinulongan ti kunam a nangawag kenka? Kua, tinulongannak, ay, kua, tulongannak koma ita, ngem timmakderak a dagus. Unayen, imbag ta awan sabali a nakakita kenka. Wen, dayta ti pagyamanak, Agripina. Ala, ala, saanta a pagsaritaan dayta, mabainak pay iti bagik. Boyong? Hello, Mayor. Apay nga immawagkayo? Gapu ta kayatko a damagen no sinerrekyon ti balay ni Don Julio. Saan pay, Mayor. Ta iyur-uraymi ti napintas a gundaway. Agannadkayo, Buyong. Amangan no dakayo ti maisagmak. Wen, Mayor. Awan pagdanaganyo. Wen gayam. Ditoy ospital a nakaiyagan idi ti asawak ti nangiganda met kadagiti nadalapusyo a nakamotorsiklo. Ania? Unayen? Agpayso tay kunada a nailet laeng ti lubong no kasta, Mayor. Wen, ket ammom no asino ti kadua ni Lakay Matias a nadisgrasia? Asino, Mayor? Ni Miguel! Isu a nagmayat koman no duada a matay gapu iti panangdalapusyo kadakuada. Saanko met nga ammo nga isuda dagiti nakamotorsiklo, Mayor. Ngem, ania ngaruden ti kasasaadda, Mayor? Ni Miguel adda kan puotna nga inserrekda iti ospital. Ngem ni Lakay Matias awan puotna. Nagsayaat ket koman no grabeda a dua, Mayor. Ta bareng no agkiddanda koma a tumangad iti barisangak. Saan a bale nga adda angesda dimmanon iti ospital. Ta adda pambaran a mangikararag a dida koman makalasat. Kunam met nga adda met puot ni Miguel a dimmanon dita ospital, Mayor. Kayatna ngarud a sawen nga adayo kenkuana ni patay ngem ni Lakay Matias. Wah! Ni Lakay Matias ti ikararagmo a saanen a makalasat, Buyong. Ket no kasta ti mapasamak, agbilibakto kenkan a napigsa ti kapetmo ken ni Satanas. Miguel, ania ngamin ti napasamak? Apay a nadisgrasiakayo? Saanak met unay a napaspas, Amira. Ngem adda nangisit a van a nangsagid kadakami. Nga isut' nakatulidan ti motorsiklo. Ket naipurruak ni tatangmo. Kaasi met ni tatang, awan pay lat puotna. Naked adu ti sugat iti rupana. Ket kuna ti doktor, naipakpak kano ti ulona. Isu a masapul a ma-CT scan. Pasensiaka koman, Amira. Basolko ti kastoy a mapagteng ni tatangmo. Ta siak ti nagmaneho idi madisgrasiakami. Dimo pabasolen ti bagim, Miguel. Saanmo a basol ti napasamak. Ti driver ti van ti nangdalapus kadakayo. Isu ti akimbasol. Isu ti rumbeng nga agsungbat. Ti dakesna, awan plate number ti van a nakasagid kadakami. Ania? Apay nga awan plate number na, Miguel? Dakkel ti atapko a ti nakalugan iti daydi a van ket managdakdakes, Amira. Diosko! Imbag ngarud ta saandakay nga inuloyan a pinatay idi nakitadan a nadisgrasiakayo. Boyong, mapan itay saan ti sumrek iti inalatan ni Don Julio? Wen, kakadua. Mayaten ta madama ti meriendada dagiti tao ni Don Julio. Kellaatentayo ida. Itan, Boyong. Aguraykayo, ta siniasak dagiti nakapuesto iti laud ken daya. Masapul nga aggigiddantayo a mangkellaat kadagiti kalaban. Wen, Boyong. Sige, Boyong. Agsiniasak. Dayta. Nasiniasakon. Itan, kakadua. Atak! Ibusentayo dagiti tao ni Don Julio. Erwin, Sipio, Jimmy, iti gate ti tutukantayo met. Nasken a malukotan ti landok a ruangan. Salbag! Ni Burog diay natamaan. Ket naudatalen. Victor! Inka alaen ni Burog. Iti nakapasaganna, ta ipanmo iti lugantayo. Sige, agtignaykan! Natamaan met ni Victor, ket naudatalen. Kakadua, bumalastayo met! Honey, Apay nga di met la umayen ni Chloe ditoy ospital? Imbabasna siguro ti naturog. Ta kunana a saan unay a nakaturturog iti panangbantayna kenka. Nangruna idi critical ka pay laeng. Awagam man ngarud ta kasaritak. Adda man ibagak kenkuana. Dimo pay la iuray ti sasangpetna ditoy wenno yaayna. Ta di ket madisturbo iti pannaturog met ti anakmo. Ngem, umay ngata ita nga aldaw, honey? Wen, umayda idiay. Imbagak met a sublatannak nga agbantay inton malem. Ala, iurayko latta ngaruden. Bareng no dina ladladawen ti umay ditoy. Isardengyon ti agpaputot. Natay aminen dagiti guardia. Ania ti sumaruno nga aramidentayo, Boyong? Serkentayon ti balay, ket irakedtayo ni Don Julio. Ta satay samsamen amin a sanikuana. Move! Ha? Ni Don Julio. Isu daydiay nagpaputok a nakatamaan ni Butog. Kumlegtayo, kakadua. Amangan no adda manen matay kadatayo. Ania ti aramidentayo, Boyong? Lawlaw ti dadduma. Ta riputentayo ni Don Julio. Awanen ti gawayna, ta maymaysan. Sige, intayon. Darasenyo, ta amangan no addan dumteng nga agarayat. Tatang, agriingkay koman. Madanaganak unayen iti saanyo a pannakapuot. Amira, nakasaritam kadin ti doktor? Ania ti resulta ti CT scan ni tatang? Kuna ti nurse nga inton madamdama pay laeng ti umay ti doktor a mangkita ken ni tatang. Saanka unay nga agdanag. Bareng no mayat met laeng ti resulta ti CT scan na. Apay ketdin a saanak a madanagan? Idinto ta ti ulo ti nadangran ken ni tatang. Dakesna no nadaraan ti utekna. Saan koma met a, Diosko. Dakkel a kuarta ti kasapulan no kasta man ti mapasamak. Boyong! Hello, Mayor! Kunak la no nataykayo aminen, ta dimo sungbatan a dagus ti awagko. Kumustakayo ditan? Mission accomplished, Mayor! Nakapanawkamin iti balay ni Don Julio. Good job! Sinamsamyo kadi met laeng dagiti mabalinyo nga alaen iti balayna? Wen, Mayor. Innalami amin a sanikuana. Kalpasanna, inrakedmi ni Don Julio. Nasayaat unay, Boyong, ha? Bonusyo dagiti naalayo a kuarta kas kanalahas ni Don Julio. Ngem, malagipko, inyam-ammoyo kadi met laeng ti bagbagiyo a kas tulisan? Wen, Mayor. Isu a napalalo ti buteng ni Don Julio. Ta ulayna la naansegan ti pantalonna. Pato a bangkes! Ani, naggapuam, ta apay a nagbayagka nga awan iti sibayko? Dita ruar. Adda laeng kinasaritak. Asino kadi ti kinasaritam? Ti kadi anakta? Saan. Salbag, ania nga ti ibagak? Oh. Apay a nagsardengka met nga agsao? Kunak, asino ti kinasaritam? Kua, di sekretariak. Binilinko nga isu pay laeng ti makaammo iti sumagmamano nga aldaw. Ket isu pay laeng ti makaammo kadagiti transaksionko. Kunak no naawagamon ti anakta, di met la umayen. Kunam a sublatannaka nga agbantay, ngem awan. Kua, dandani siguro. Isu a dika koma unay maseggaan wenno maganatan. Yawatmonto man laengen ta cellphone ko, ta siakon ti mangawag kenkuana. Sige, sige. Pero mabiit laeng, ta ikkatek iti pannaka-charge na. Adtoy, honey. Awagamon ni Chloe. Agyamanak, honey. Rummuarak pay laeng. Ta adda pagatang manen ti nurse nga agasmo. Sige, honey. Ta awagak man ni Chloe. Miguel! Miguel! Amira. Apay nga agsangsangitka? Ania ti napasamak? Dakkel a parikut, isu ta ibagbagak a kabutbutengko. Ania? Lawlawagem koma ti agsao. Rimmuaren ti resulta ti CT scan ni Tatang. Naduktalanda a nadaraan ti utekna. Ket rumbeng a maopera iti kabiitan a panawen. Diosko. Kasta, talaga a nakaro ti pannakaitupa ti ulona. Wen, Miguel. Paoperam ngaruden a dagus. Bareng no makaputeng. Ti problema, dakkel a kuarta ti kasapulan, Miguel. Mano ti imbaga ti doktorna? Nasurok a 100,000 a pesos. Ania? Diosko, nagdakkelen a gatad. Saan nga ang-angaw a kuarta dayta. Isut' pakarikutak. Awan ammok a pangalaan iti kasta a kuarta. Uray siak. Awan met ti kasta a kadakkel ti kuartak, Amira. Kasano ngaruden? Bay-anta kadi lattan a matay ni Tatang, Miguel? Amira. Saanka a madanagan. Adda napanunotko a pamuspusan. Ania dayta? Dumawatta iti tulong kadagiti naayat ti panagpuspusona a tattao. Pigsa ti kararag ni Buyong. Delikado kanon ti kasasaad ni Matias. Agkidkiddawda payen iti tulong. Ania ngata no siak ti umasideg ken ni Amira? Ibagak a siak ti mangted iti kasapulan ni Lakay Matias. Ngem iti maysa a kondision. Ulitek ti aglangoy ti ragsak kenkuana. Ay, na. Placido, umayka man. Ti asawak. Mabiit laeng, honey, umayakon. Agawidka idiay balay. Inka kitaen ni Chloe. Apay a pakitam kaniak? Apay aggurigor? Saan. Ngem dina sungsungbatan dagiti awagko kenkuana. Amangan no matmaturog pay laeng. Kunana met nga umabroad iti puypuyatna. Idi bambantayannaka. Sabali ti atapko, Placido. Isu nga agawidka ta inka kitaen. Pato a bangkis. Ania ngamin ti atapmo iti saan a panangsungbat ni Chloe iti awagmo? Amangan no adda dakesen a napasamak kenkuana. Ania? Ania daytan nga ibagbagam, Agripina? Isu ngarud nga agawidka ta inka kitaen. Wen, wen. Bay-am ta agawid. Amira, Amira. Miguel, ania ti ibagam? Addan dagiti nagkari a mangted iti tulong ken ni tatangmo. Asino dagiti umuna a nangidiaya iti tulong? Dagiti agassawa a Hilda ken Rito a milionario. Nag-text da iti cellphone ko. Mangtedda kano iti 10,000. Diosko, agyamanak, ta adda natigna iti pusona a tumulong kaniak. Ano, sapay la koma ta adu pay dagiti mayat a mangidiaya iti tulongda. Tay pay a nagawid ni Placido. Ngem agingga ita, di met la umawagan. Adda met la ngata ni Chloe idiay balay. Isunto umawawag. Hello, honey. Nasangpetam kadi met laeng ti anakta dita balay? Kua, honey. Oh. Apay a dika agsao? Kunak, adda met la dita ti anakta? Awan. Saanko a nasangpetan ditoy balay. Ania? Sadino ngarud ti nagturonganna? Kuna ti security guard tayo a rimmuar pay la itay bigat. Ngem ti dakesna, dina met naibaga iti guardia no sadino ti napananna. Malemen, ken dina sungsungbatan ti awagko kenkuana. Sapulem ti anakta, honey. Ta amangan no addan dakes a napagtengna. Dika unay agdandanag. Nerbiosaka la unay a kunak. Madanaganak, ta itay pay nga aw-awagak, ngem dinak met sungsungbatan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga Ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sige, kakadua. Uminum ken agpulutantayo laeng. Rambakantayo ti balligi manen a misiontayo. Agpibingayantayon ti nasansantayo ken ni Don Julio, Boyong. Anak ti karasen. Dikay unay agganat a mangbingay-bingay. Inton awan ti nabartek kadatayo, isunto ti panagbibingaytayo. Umaw-awag ni Mayor. Ania ngata ti ibagana? Hello, Mayor! Ania ita ti ar-aramidenyo kadagiti kakaduam dita hideout, Boyong? Madama ti panagrambakmi, Mayor. Adun ti tinumbami a round post ken kuatro kantos. Oh, pato a panggis. Agproproblemaak ditoy balay, ngem addakay met gayamen nga agragragsak dita. Umayka pay laeng ditoy balay, ta adda napateg nga ibagak, Boyong. Di la mabalin nga inton bigat lattan ti panagreportko, Mayor? Tondo! Kasapulanka unayen. Isu nga umayka, ora mismo. Sige, Mayor. Adda kadi ibagam? Pakibantay man pay laeng ni Tatang, ta adda papanak. Ha? Sadino? Ken mabayagka kadi? Saan. Innak laeng alaen ti ited a tulong ti negosiante a kalugarantayo. Asino a negosiante ti mayat a tumulong ken ni tatangmo? Da Sir Norbert ken Madam Lita. Mangtedda met iti 15,000 a nayon ti pagpaopera ni Tatang. Nagsayaaten no kasta. Mayat a talaga ti panagpanawaganta. Addadan dagiti mayat a tumulong. Wen, ket agyamanak ta napanunotmo daydiay a wagas a panagpatulong. Ngem, adu pay ti kurang. Ala, bareng no adda pay dagiti naayat a tumulong. Ket makumplitonto met laengen ti gatad a kasapulan ni tatangmo a pagpaopera. Itay pay la bigat a nagpakada kadakayo a nagawid ni Senyorita ditoy balayyo, Mayor. Ngem, diyo met nasangpetan? Wen, ket ti dakesna, di nasungsungbatan dagiti awagmi. Isu a madandanagan unayen ni Agripina. Sadino ngata ti napananna, Mayor? Ken apay a di nasungsungbatan dagiti awagyo? Diak ammo. Isu nga inawaganka itay ta agproblemak la unay. Awan kadi ti kasla atapenyo a napanan ni Senyorita, Mayor? Adda. Isu ti kayatko a papananta. Sadino, Mayor? Ta ita met laeng ket pagsaganaek dagiti kakaduatayo. Ta umayda met kumuyog kadata. Iti bantay a nangitugotak idi ken ni Senyoritam a pagsursuroanna a pumaltog. Idiay ti atapek ita nga ayanna. No kasta, ket awagak ngaruden dagiti kakaduatayo. Ta intayo biroken ni Senyorita. Nangngegko ti panawagan da Miguel ken Amira iti radio. Dumawdawatda iti tulong kadagiti tattao gapu iti kadakkel ti kantidad a masapulda a pangpaopera iti amana. Uray addaak pay laeng ditoy ospital nga agpapaagas, awagak ni Amira, ta kayatko met ti mangted iti tulong. Awan latta ti sumungbat iti panagpukkawko, Boyong. Amangan no saan a ditoy ti immayan ni Senyorita? Oh, pato a panggis. Sadino ngaruden ti napnapananna no awan ditoy bantay? Awan kadin ti mapanunotyo a posible a papananna, Mayor? Awan ngarud. Ala, padasentayo ti agwanawan iti waig. Iti aw-awaganda iti Ayos Songko. Ania? Ta posible kadi a nakadanon idiay, Mayor? Ania ti ammotayo? Amangan no napan nagdigos ketdi idiay. Sige, mapantayo ngaruden, Mayor. Kakadua! Mapantayon! Hello, Doña Agripina. Kumustakayon? Apay nga inawagandak? Panangaasi ti Apo. Nasayaat met laeng ti kasasaadko, Amira. Immawagak, ta nangngegko ti panawagam iti radio. Ha? Ay, wen, senyora. Awan ngaminen ti ammok a pagdawatan iti tulong. Isu a nagpa-public service-akon iti radio. Uray no addaak pay laeng ditoy ospital, kayatko met ti tumulong iti pagparikutam, Amira. Isu nga umaykanto ditoy ayanko ta mangtedak met. Ania? Ay, uray saanen, Doña Agripina. Agyamannak laengen iti panangidiayayo iti tulongyo. Dika agbabain, Amira. Makatulongak met iti parikutmo. Sige, senyora. Adda pay ngamin papanak. Bye. Pasensia laengen ni Doña Agripina. Ngem, diak mapan alaen ti ibagbagana a tulong. Awan met latta ni senyorita ditoy, Mayor. Nabnabalanna ngatan. Awaganyo manen, Mayor. Bareng no sumungbaten. Ania koma ti namnamaem a signal ditoy bantay? Ken nalobat sa payen ti cellphone-ko. Ania? Ay, kasano ngarud itan, Mayor? Ania ti sumaruno a planoyo? Ituloytayo ti agsawar. Ket no saantayo latta a mabirukan, bumabatayon, agpatulongak kadagiti pulis. Apay ngata a nagkedked ni Amira iti ididiayak a tulong kenkuana? Kasla met gumurguran, idinto ta nakasaysayaatak met kenkuana. Aglalo idi katulongmi pay laeng. Ti cellphone-ko. Agriring. Bareng no ti anakko daytoyen. Ti met gayam asawak. Hello, Placido. Anian ti damag? Saanmi pay a nabirukan ni Chloe. Ania? Diosko, sadino ngaruden ti napnapananna? Agsipngeten. Itay pay la bigat a nagpakada nga agawid manipud ditoy ospital. Inawagak payen dagiti gagayyemna a posible a napananna. Ngem kunada met a saan a napnapan idiay ti anakda. Diosko, amangan no pimmudno ti atapko nga addan dakes a napagtengna, honey. Sapay la koma ta awan, ken dika unay agdandanag. Uray ket innakto agpatulongen kadagiti pulis. Wen ngarud, honey. Nakakaasi ti kasasaad ni Tata Matias. Ta aginggana ita, awan pay puotna. Imbag kaniak. Ta garumiad laeng ti naganabko iti pannakadisgrasiami. Diosko, tulonganyo koma ni Tata Matias. Diosko, sapay la koma ta makapuoten. Tata Matias. Miguel! Di met sumungbat. Nanang, kunayo a medio madi ti bagbagiyo. Ngem apay nga immaykayo met ditoy ospital? Gapu ta kayatko met a makita ti sasaadenyo ken ni Matias, Barok. Isu nga immayak. Kunak met kadakayo a gasgas ken garumiad laeng ti naganabko. Ni laeng Tata Matias ti grabe. Dayta, oh, agar-areng-en. Ngem saan met a nagmulagat. Diosko, nakapimpiman ti langana. Matay sa met, Barok. Saanyo koma nga ibagbaga ti kasta, Nanang. Agkararagtayo ketdi. Ta bareng no makalasat met laeng. Ni met Doña Agripina daytoy umawawag, Nanang. Ania ngata ti ibagana? Dayta man pay nga inawagannak. Hello, Doña Agripina? Miguel, immawagak ta adda man damagek kenka. Bareng no sika ti makasungbat iti pannakaburburdiak. Ania ti damagenyo, Doña Agripina? Adda kadi gura kadakami ti kaayan-ayatmo? Ha? Ay, awan, senyora. Ken apay a nadamagyo kaniak ti kasta? Gapu ta inawagak itay ni Amira. Nangngegko ti panawaganna iti radio a dumawdawat iti tulong kadagiti tattao iti pannakaopera ti amana. Isu nga imbagak a tumulongak. Ngem pinagkedkedannak met. Ania? Apay a pagkedkedanna ti tulongyo, Doña Agripina? Idinto ta agkasapulanda unay iti tulong ken pannarabay dagiti tattao. Dayta ngarud ti dakkel a burburdiak kaniak. Isu a nadamagko no adda gura kaniak ti kaayan-ayatmo. Awan, senyora. No adda, mabalin a naibagana ngata koma met kaniak. Apay ngarud a dina kayat a tulongak iti pagproblemaanna? Mabain lang kadakayo, senyora. Gapu iti panagikkatna a kas katulongyo. Kasaritamto ni Amira. Awan rumbeng a pagbainanna. Ket umayyonto alaen ti ididiayak a tulong. Wen, senyora. Kumusta ti panangbantaymo ken ni Tatang kabayatan ti kaawanko ditoy? Nagareng-eng itay. Ket kunak no, Makapuotan. Ngem saan met gayam. Diosko, sapay la koma ta mangipasimudaag daydiay a sumaysayaaten ti kasasaadna. Sapay la koma. Awan gayam. Immawag iten ni Doña Agripina. Idiay gayam third floor a private room ti ayanna. Wen, inawagannak met. Idiay ti ayanna. Dinamagko idi iti nurse. Ngem apay nga immawag? Ania ti imbagana? Sinaludsodna no adda guram kadakuada. Ha? Ta apay kano a pagkedkedam ti ididiayan a tulong? Idinto ta agkasapulanka unay. Miguel? Oh, apay a napasennaayka? Wenno, pudno kadi ti atapna nga adda guram iti pamiliada, Amira? Ha? Oh, apay a dika agsao? Sungbatam koma ti saludsodko. Adda kadi guram kada Mayor? Awan. Awan, Miguel. No awan, saan a rumbeng a pagkedkedam ti itedna a tulong. Mapantanto iti ayanna. Ta alaenta ti ididiayan a tulong. Mabainak. Saanko nga alaen ti tulongda. Ania? Amira, ania koma ti kabainmo? Kasapulanyo ti tulong, ket dimo koma paayen ti maididiaya kadakayo. Laglagipem, adu pay ti kurang iti pagpaopera ni tatangmo. Uray pay. Basta diak kayat nga alaen ti tulong nga aggapu iti pamilia da Mayor. Amira, ibagam man no ania ti rason tapno saanka a piliten a mangawat iti tulongda. Imbagak metten, Miguel. Mabainak kadakuada. Saanka kadi a makaaw-awat iti sao? Nalag-an a rason a mabainka laeng, Amira. Ngem no kasta man nga agpayso, bay-am, siak lattan ti mapan mangala iti ididiaya a tulong ni Doña Agripina. Saan. Dika mapan. No mapanka, kaguraka. Oh. Ania? Naireportkon kadagiti pulis a mapukpukaw ti anakko, Buyong. Ania ngatan a talaga ti napasamak ken ni Senyorita, Mayor? Diak ammo. Kinapudnona, madandanaganak metten. Isu nga ituloyyo latta kadagiti kakaduam ti mangbirok kenkuana. Wen, Mayor. Ngem, sadino ngaruden ti pagbirokanmi kenkuana? No kasapulan a sawarenyo ti entero nga ili, aramidenyo. Wen, Mayor. Saankami a sumardeng agingga a dimi mabirokan ni Senyorita. Ne, Miguel, rabiin ngem addaka pay laeng ditoy balkon. Saanak pay a makaturog, Nanang. Gapu kadi ken ni Matias? Gapu ken ni Amira, Nanang. Maburburtiaanak kenkuana. No apay a dina kayat nga alaen ti ididiaya a tulong kadakuada ni Doña Agripina. Ta apay kano? Ania ti rasonna a dina kayat nga awaten ti tulong da Mayor? Gapu ta mabain kano, Nanang. Ngem kasla saanak a mamati nga isu laeng ti rason a dina pangawatan iti tulong da Mayor. Sinaludsodmo koma, a, no adda pay naun-uneg a makagapu. Dinamagko met. Ngem impettengna latta a mabain kano kada Mayor, Nanang. Placido, rabiin. Ngem saanyo latta a nabirokan ti anakta? Kasla awanen ammok a pangbirokan kenkuana, Agripina. Nasursormi aminen kada Buyong dagiti lugar a pagpalpallailangan ti anakta. Apay nga agsangitka? Gapu ta amangan no pinataydan ni Chloe, honey. Tua panggis. Saan man a ti la adda a lablabidem, Agripina. Uray la sumgarak iti imbagam. Dika madanagan. Uray ket naireportkon kadagiti pulis ti panagpukawna. Uray naireportmon kadagiti pulis ket madanaganak latta. Anakta ti mapukpukaw, Placido. Isu a dikay koma a sumardeng a mangbirok kenkuana. Wen, wen. Saanen a masapul nga ibagam kaniak dayta. Pabirokko kadagiti tao. Bareng masarakandan, sakbay a dumteng ti barbangon. Makariingsan ni Tatang. Tatang? Tatang? Ania ti nasakit? Tatang? Diyos ko, agpulpuligawgaw metten dagiti Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Miguel, apay a rummuarka? Idinto nakaltaam ti rabii. Kunak no dikay makapuot, Nanang, iti panangilukatko iti ridaw. Papanam aya ngamin, rabrabiin? Mapanak diay ospital, Nanang. Immawag ni Amira, ket kunana a nagrigat kano itay ni tatangna. Ania? Ay, Diosko, daydiay ngatan ti resulta ti pannakaitantan ti pannakaopera ti ulona. Siguro, Nanang. Ket kasta unay ti nerbios itay ni Amira. Isu nga innak met laeng kadkaduen a mangbantay ken ni tatangna. Wen, ngem, kaltaam ti rabii. Dika kadi mabuteng nga agdaliasad iti nasipnget a dalan? Ania koma ti kabutengko, Nanang? Ken adda met silaw ti tricycle-ko. Ngala, agan-annadka ngarud, barok. Ken alaem diay ules ken punganmo ta ituloymonto ti maturog idiay ospital. Apay a nakar-ariwawakayo a simmangpet, Boyong? Gapu ta kinalamri diay maysa a kaduami, Mayor. Isu a kankantiawanda. A sino? Ni Patsing, Mayor. A salbag! Saan a napateg kaniak dayta? Adu ni, Mayor. Kumusta ngarud ti panagbirokyo, Boyong? Awan, Mayor. Dimi latta natuntonan ti ayan ni Senyorita Chloe. Salbag a. Agpayso ngata nga addan dakes a napagteng idi anakko. Saan kadi pay nga immawag kadakayo dagiti pulis, Mayor? Inawagannak itayen ni Hepe. Ket kunana nga uray dagiti taona, saanda pay a natuntonan ti ayan ti anakko. Awan kadin ti iwayatda nga imbestigasion, Mayor? Adda. Sapay la koma ta maammoantayto no ania ti motibo iti panagpukaw ti anakko. Amira, ania ti imbaga ti doktor? Ta apay a pinayabannaka itay? Miguel. Oh, apay nga agsangitka met? Imbagada kadi a saandan a maagasan ni tatangmo? No saan kano pay la maopera ti ulo ni tatang iti uneg ti 24 nga oras, mabalin a matayen. Oh, ania? Ibagam ta operaandan. Kasano nga ibagak? Ket awan met umdas a kuarta a pagpaopera. Sika ti ayannan no matay ni tatangmo, Amira. Apay a kasta ti saom, Miguel? Gapu ta adda met mayat a tumulong, ngem dimo met kayat nga awaten ti tulongda. Ti kadi idi diayan ni Doña Agripina ti ibagbagam? Wen, Amira. Ta kunana nga isun ti mangpunno iti kurang ti kuarta nga adda kenka. Ngem dimo met kayat. Miguel. Oh, apay nga agsangitka metten? Amira, biag ni tatangmo ti nakataya. Magmagna ti oras. Isu a panunotem koma a nasayaat ti maididiaya kenka a tulong. Honey, rummuarakon ditoy ospital. Mabaybayag ti panagimbagko no ditoyak lattan. Sige. Bay-am ta kasaritak ti doktormo. Rummuarkan no isu ti kayatmo. Makaruarak laeng ditoy ospital. Siakon ti mangbirok iti anakta. Ania? Saan a masapul a makipagbirokka pay, Agripina. Ta sibubukel a puwersa ti kapulisan ti ilitayo. Isuda ti mangsapsapul iti anakta. Wen a, ngem dida pay met nasapulan ti ayan ti anakta. Agtutorka! Mabirokandanto latta. Ken saan la nga dagiti pulis ti mangbirbirok kenkuana no di ket agraman da Buyong. Ti dakes, no maysanton a nalamiis a bangkay inton makitada. Pato a bangkis! Saan man a ti lalablabidem? Ha? Urayak la agsidduker iti imbagam. Puri ka, dawagko. Hello. Dakayo met gayam, Hepe. Kumustan ti imbestigasion iti panagpukaw ti anakko? Ania ti madamag? Sipud itay simmangpetka, kasla nakaung-uneg latta ti pampanunotem. Apay aya, barok? Mariribukanak, Nanang. Ta kuna ti doktor a no saan pay laeng a maopera ni Tata Matias iti las-ud ti 24 nga oras, nalabit a saanen a makalasat. Ania? Apay, Adu kadi pay ti kurang diay kuarta tapno maopera ni abalayan? Adu pay, Nanang. Ngem saan koma a problema ti kuarta no kayat ni Amira nga awaten ti ididiayan ni Doña Agripina a tulongda. Ta apay ngamin a mabain a mangawat a kunana? Idinto ta biag ti amana ti nakataya. Ken magmagna ti oras, Nanang. Ket tunggal pitik dagiti darikmat, biag ni Tata Matias ti nakapusta. Agsublika idiay ospital, ta kasaritam manen ni Amira. Ibagam nga ilebbenna pay laeng ti bainna, ket awatennan ti tulong ni Doña Agripina. Adda umawawag. Ha? Asino ta umawawag, barok? Ni Amira, Nanang. Ania ngata ti ibagana? Apay nga immawag? Hello? Amira? Miguel, umayka koma ditoy ospital, darasen. Ha? Apay? Ania ti ibagam? Ditoyto namawan. Saankan nga agtaktak. Umaykan, Miguel. Ha? Wen. Wen, Amira. Umayakon. Ato pang... Mayor! Apay nga imbarsakyo ti iggemyo a baso? Nabuongan! Uray mabuong amin a baso, ha? Aray ko! Apay a pinarusokandak metten, Mayor? Saan met a dakes ti imbagak? Dakes ti panagdengngegko, ta gumaygaybgeb ti pungtotko, Buyong. Kayatmo kadi ta danugenka pay? Ay, saanen, Mayor. Sige, ditakayo. Agurayka! Dinak tallikudan, loko. Kasarsaritaka pay laeng, ngem tallikudannakon? Gapu ta diak kayaten a maparusokan, Mayor. Basolmo ta immasidegka. Makitam la ngaruden nga agpungpungtotak. Ania ngamin ti kapungtotyo, Mayor? Ti resulta ti imbestigasion dagiti pulis maipapan iti panagpukaw ti anakko. Ania kadi ti naduktalanda, Mayor? Rumrumuar a nakidnap ni Chloe. Ania? Ket asino koma ti nangkidnap ken ni Senyorita, Mayor? Dayta ti diak masungbatan, loko. Ngem sigun iti imbestigasion dagiti pulis, dua kano a lallaki a nakakallugong para iti taltalon dagiti nangkidnap ken ni Senyoritam. Ania? Asino ngata dagiti a lallaki, Mayor? Awan kadi ti asapenyo? Sigun kadagiti pulis a nakakallugong para iti taltalon dagiti kidnapper, dagus nga adda simmiplot iti panunotko. Asino dagiti atapenyo, Mayor? Saan ngata a katalonak dagiti dua a lallaki a nangkidnap kenkuana? Addaakon, Amira. Ania kadi ti ibagam? Ta inapuranak nga umay ditoy ospital. Kunam a magmagna ti oras, Miguel. Ket tunggal kanito nga aglabas, biag ti amak ti nakataya. Isu a kumpetakon iti tadem. Ania ti kayatmo a sawen? Awatekon ti ididiayan ni Doña Agripina a tulong tapno maoperan ni tatangko. Nasayaat dayta a pangngeddengmo. Amira, saanka ngaruden nga agtaktak. Mapankan iti third floor nga ayan ni Doña Agripina. Diak kayat a siak ti mapan. Diak kayat a siak laeng. Isu nga inayabanka. Kaduaka a sumango ken ni Doña Agripina. Kayatko a duata a mangawat iti ididiayanna a tulong. No kasta, saanta ngaruden nga agtaktak. Mapantan. Mapantan iti ayan ni Doña Agripina. Wen, Miguel. Diosko, sapay koma ta saanmi a madaanan ti karasaen a mayor iti ayan ni Doña Agripina. Saankayo kadi pay nga agsubli idiay ospital, Mayor? Saan pay. Adu pay ti kayatko a pagsaritaan ta, Buyong. Pinasikasok metten dagiti papeles ni Senyoram ti pannaka-discharge-na idiay ospital. Di sakayto la mapan no awagannakayo manen a mangyawid ken ni Senyora, Mayor? Natural! Dumngegka a naimbag kadagiti ibagak. Ta isunto ti aramidenyo kadagiti kakaduam. Sige, Mayor. Ania ngadi ti ibagayo ken ipaaramidyo kadakami? Kayatko nga agbalinkayo ita a kasla marabutit a nalaing nga agsiim. Ha? Asino ti siimenmi, Mayor? Dagiti atapek a nangkidnap ken ni Chloe. Siimenyo dagiti amin a garaw ni Miguel, ket no adda karkarna a tigtignayna, ibagayo a dagus kaniak. Saan ngata a maymayat no kidnapenmi ni Miguel ket pilitentayo a pagpudnoen, Mayor? Tondo! No kasta ti aramidentayo, Di pay ket agbalinakton a dakes iti imatang ni Miguel. Idi pay ket dakeskayon iti imatangda, Mayor. Madi ti singasingmo, Buyong. Dimo kadi mapanunot nga ad-adda a maysa agmakianakko? No bilang ta pudno ti atapko a da Miguel ti nangkidnap ken ni Chloe makamuditan. Saanko met ketdi nga ipilit, Mayor, no diyo kayat ti singasingko kadakayo. Natural! No ania ti panggeddengko, isut' matungpal. Ania ti kayat a sawen daytoy a panagkuyogyo nga immay ditoy ayanko? Amira, Miguel? Immaykami, madam. Ta nakapanunot met laengen ni Amira a mangawat iti ididiayayo a tulong kadakuada. Ania? Agin-aginkanto met ngamin, Amira. Biag ti amam ti nakataya. Ket no kasapulan nga ibabam ti pride-mo tapno masalbar laeng ti biag ti amam, aramidem. Wen, senyora. Isu nga immaykami. Ta ti laengen kuartayo ti pangnamnamaak iti pannakalasat ni Tatang. Mano ngarud ti kurang ti kuartam a pangpaoperam ken ni tatangmo? Nagdakkel. 80,000, senyora. Senyora, uray duakamton a mangin-inut a mangbayad. No imbagak a tulongko ti itedko, Miguel, saanko a pabayadan. Ha? Isu a diyon pampanunoten a bayadan. Oh. Agyamankami unay, senyora. Mabiit laeng a. Alaek ti tseke iti bangko. Ta inkayto lattan ipasukat iti bangko. Wen, senyora. Agyamanak unay iti tulong nga itedyo kadakami. Agulimekkayo! Agulimek! Ta adda napateg nga ibagak kadakayo. Adda manen kayat nga ipaaramid kadatayo ni Mayor. Ket rumbeng nga agtungpaltayo. Ania dayta, Buyong? Kayatna a simentayo ti amin a garaw ni Miguel. Ania? Apay, Buyong? Gapu ta atapenna a ni Miguel ti maysa kadagiti lallaki a nangkidnap ken ni Senyorita Chloe. Ania? Apay nga isu ti itudona? Gapu ta isu ti maysa kadagiti kontrabida iti biag ni Mayor. Ay, agyamanak. Makaawidak met laengen idiay balay, honey. Wen, ngem tantandaanam dagiti bilin ti doktor. Dimo liblibatan ti agtungar iti agasmo. Ken saanmo pay la nga mabalin ti agbagkat iti nadagsen. Wen, ammok. Saanen a nasken nga ipalagipmo pay dagita, honey. Ti ketdi pannakabirokta iti anakta ti asikasuenta. Ar-aramiden amin dagiti pulis ti kabalanda tapno mabirokantayon ti anakta. Ibagakto ken ni Boyong. Ta dakaminto met ti mapan agbirok. Saan! Saan a masapul nga agbannogka pay laeng. Ta adun ti mangsapsapul kenkuana. Urayem latta no ania ti resulta ti panagbirokda. Anakta ti mapukpukaw. Uray pay! Saan a mabalin nga agtalna ti panunotko agingga a ditay mabirokan. Apay nga itaka laeng a simmangpet, Miguel? Adu dagiti inasikasomi ken ni Amira, nanang. Maoperahan met laengen ni Tata Matias. Ania? Ay, no kasta, adda met laengen kompleto a kuarta a busbusenda, barok? Wen, nanang. Isu ti nangayaban kaniak itay ni Amira idiay ospital. Nangalaanyo ti nayonna? Napilitan met laeng ni Amira a nangawat iti tulong ni Doña Agripina. Ania? Ay, nagsayaaten ta nakapanunot met laeng ni Amira. Wen, nanang, napatpateg pay la kenkuana ti biag ti amana, ngem ti pride-na. Ala, sapay la koma ngarud ta balligi ti pannakaopera ni abalayan Matias. Agkararagtayo, nanang. Ta sapay la koma ta saan a baybay-an ti Dios ni Tata Matias. Nangruna ket, dandanin ti aldaw a kasarmi ken ni Amira. Agripina, umayka man, darasem. Oh, ania't damagem? Apay a nakurangan manen ti checkbooklet-mo? Ania ti intsekem? Idinto a siak met ti nagbayad iti bill-mo idiay ospital. Ay, kua, honey. Ibagak ngata a nangtedak iti tulong. Apay a dika makasao? Sungbatam ti saludsodko. Ammom met nga istriktoak no dayta ti pagsasaritaan. Ania ti intsekem? Nangtedak iti tulong kada Amira. Isu ti intsekek. Ania? Sika ti nangted, sa dimo imbagbaga kaniak. No saanak a nagdamag, amangan no inlimedmo payen. Ibagak koma met laeng kenka, honey. Naunaannak laeng. Mano ti intedmo a tulong? 80,000 a pisos laeng, honey. Pato a pangkis. Laeng kunam iti dayta a gatad ket nagdakkel. Wen, agpayso a dakkel. Ngem ad-adunto ti sukatna, honey. Ta sino ti mangsukat? Wenno impautangmo ket porsientuanda? Kasta? Saanko nga impautang. Ken lalo nga awan porsientona. Apay ngarud nga imbagam nga ad-adunto ti sukatna? A sino ti mangsukat iti intedmo kada Amira? Ni Apo Dios. Isunto ti mangsukat, honey. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nairubbuatkon dagiti aruatek a mapan agbantay idiay ospital. Nasken a kadkaduaek ni Amira iti panangbantayna iti amana. Miguel, naglutoak ti ibalonmo ken ni Amira. Adtoy, o. Inayonmo nga ikarga iti bagmo. Agyamanak, Nanang. Ngem, ania kadi ti linutoyo? Prito nga ikan ken adobo a karne. Agyamanak, Nanang. Sigurado a maragsakan la ketdi ni Amira. Placido, apay a maikulkulengka? Ania't pampanunotem? Ibagak ngata ti resulta ti imbestigasion dagiti pulis. Uy, honey, ania't mapaspasamak kenka? Apay a nakamulenglengka met lattan? Kua, gapu ta addan naduktalan dagiti pulis maipapan iti panagpukaw ti anakta. Ania ti resulta ti imbestigasionda, honey? Rumrummuar a nakidnap kano ti anakta. Ania? Dagiti kadi manen tulisan ti akin-aramid? Diak ammo. Ngem kuna ni Hepe, dua a lallaki a nakapayabyab dagiti nangkidnap iti anakta. Ania ngata ti rantada iti anakta, honey? Diak masungbatan dayta. No kuarta koma ti masapulda, adda koman awag dagiti kidnapper. A sino ngata ngarud dagiti kunkuna dagiti pulis a lallaki a nangkidnap iti anakta? Ania ti rantada? Adda tapek a rason no apay nga inaramidda ti kastoy. A sino dagiti atapem, honey? Ibagam kaniak, ta ita met laeng, siakon ti mapan mangpalutpot kadakuada. Saan. Dimo aramiden ti kasta no ibagak dagiti atapek. Ta adda laeng a maisagmak ti anakta. Pues, ibagam ngarud no asino dagiti at-atapem a tattao. Dagiti baribar ti panagpampanunotna a katalonantayo. Ni Miguel ti maysa nga atapek. Ania? Maaramidda ngata ti kasdiay, honey? Dida laengen nagbuteng a mangkidnap iti anakta. Ken ania ti motiboda tapno kidnapenda ni Chloe? Kagurguradatayo da Miguel gapu iti lablabanda, ket mabalin a daydiay ti nangiduron kadakuada tapno kidnapenda ti anakta. Kasla diak patian a maaramid da Miguel a kidnapen ti anakta, honey. Awanen mapanunotko a sabali a makaaramid no saan laeng nga isuda, Agripina. Ta ngatan ni abalayan, nalpas ngatan ti operasionna. Adda tataulan ti asomi. Ay, kitaek man iti tawa. Amangan no makagat ni Bantay dayta tataulanna. Ay, sus, Maria Josep. Lallaki nga armado dagiti agsirip-sirip iti kasabaan iti likud ti balay. Ay, irikepko ti tawa. Ay, Diosko, tulongandak koma. Umaydak sa met patayenen dagiti nga armado a lallaki. Ay na, umuna ta awan ni Miguel. Diosko, tarabayenyo koma ni Tata Matias. Adu pay dagiti arapaapna para iti pagsayaatanmi amin a mannalon. Ket diyo koma baybay-an ti pannakaoperana, Diosko. Ni Amira. Miguel. Naopera ni Tatang. Impandan iti recovery room. Diosko, agyamankami. Itultuloyyo koma a salwadan ni Tata Matias. Umayka. Mapanta idiay chapel. Agdanggayta nga agkararag para iti pannakalasat ni Tatang. Wen, Amira. Sige. Mapanta ngaruden. Hello, Boyong. Ania ti madamag? Awan ni Miguel ditoy balayna, Mayor. Ni laeng nanangna ti adda. No awan, ket pumanawkayo ngaruden. Mapankayo idiay hideout tayo. Idiayton ti pagsasaritaantayo. Wen, Mayor. Sige ngaruden, bye. Bye. Honey, asino diay kinasaritam? Dagiti kadi kidnapper? Saan. No di ket diay executive secretary. Isu lattan ti ibagak. Ania ti imbagana? Adda kano idiay munisipio dagiti kamitingko nga investor. Ania? Mapanka ngaruden, honey. Amangan no saanda a kayat ti mabayag nga agur-uray. Diosko, agyamanak. Nalpasen ti pannakaopera ni Tatang. Itultuloyyo koma a tarabayen, Diosko. Amira. Amira. Apay, Miguel? Umaykan. Rumartan ditoy chapel. Darasem. Apay, madamdama, agkarkararagak pay. Adu pay ti kayatko a kiddawen ken ni Apo Dios. Agkararagkanto lattan dita ruar. Umaykan, darasem. Agurayka, dinak kuyoten. O sige, rumuartan. Naputeden ti kararagko. Daydiay, rimmuaren ti asawak. Nawayaakon a mapan iti balay da Miguel. Uray saanna a kayat a kasaritak ti maysa kadagiti atapenna a nangkidnap iti anakmi. Innak latta palutpoten. Saan a mabalin a dida iruar ti anakko no agpayso a da Miguel ti akin-aramid iti panagpukawna. Apay nga inapuranak a rimmuar iti chapel? Dimo kadi nadlaw? Adda dua a lallaki itay iti sikiganta. Maanano? Siempre, immayda met nagkararag. Adda siguro met pasienteda ditoy ospital. Ket kayatda met nga idawatan iti tulong ti Apo. Kayatda nga ikararagan met ti nadaras a imbag ti pasienteda. Panagkunak, saan a bantay ti pasiente dagiti nakaparintumeng itay iti sikiganta, Amira. Ania? Pagkunam iti kasta? Apay, isuda ti sipsiputam iti agkarkararagta? Saanakon a nagkararag itay. Nadlawko, nagimpaparintumengda iti sikiganta. Oh, daytaka manen. Ania't pagkunaam? Nagimpaparintumeng laeng dagiti nakitam a lallaki? Gapu ta nadlawko a no kitaendata itay, nangruna kaniak, kasla sipsiputanda dagiti garawko. Isu a diakon nagkararag. Ania? Dimo kadi nadlaw? Dagidiay a lallaki ket sinursurotdata iti chapel, ket itay rimmuarda, rimmuarda metten. Ha? Asino ngata kadagidiay? Ita laeng a makitak ida ditoy ospital. Ket atapek a sabali ti ranta dagidiay a lallaki iti kaaddada ditoy. Itay pay nga agtuktuktok dayta nga umay. Mabutengak a mangilukat iti ritaw. Amangan no dagiti nakitak itayen nga armado. Apo! Salon, umayak man. Ay, boses man ni Doña Agripina daydiay. Ay, isu gayam dayta agtuktuktok. Ay, mabiit laeng, Mayora, umayakon. Kunak itayen no awanka. Itay pay agtuktuktokak. Ay, pasensiakan, Mayora. Talaga, diak ilukat ti ridaw no dika koma nagtimeng, ta mabutengak unay. Ania ti kabutengmo, Salud? Ay, sige, sumrekka pay, senyora. Ditoy tayo uneg agsasarita. Agyamanak. Asino ti kabutengmo a kunam itay, Salud? Dagiti nakitak nga armado a lallaki iti kasabaanmi, senyora. Agsirip-siripda itay a kumitkita ditoy balay a kasla adda sisiimenda. Ania? Asino dagidiay a lallaki a kunam nga armado? Awan kadi ti malasinmo kadakuada? Awan, senyora. Isu a napalalo ti butengko itay makitak ida. Ay, wen gayam, ania kadi ti irantayo ta nakadaw-askayo man ditoy balay, Mayora? Kayatko koma a makasarita ti anakmo. Ngem kunam met nga awan. Adda idiay ospital, Mayora, ta kadkaduaenna ni Amira a mangbantay ken ni abalayan Matias. Ngem ania kadi ti ibagayo iti anakko, Mayora? Nasaysayaat nga isunto met laeng ti pangibagaak iti gagarak, Salud. Pakibagamto lattan inton sumangpet nga immayak, ket kayatko a makasarita. Agsubliakto, Salud. Mayat pay laeng ti turog ni Tatang, Amira. Wen, siguro, epekto dayta ti agas ken anesthesia. Isu a nairut pay laeng ti turogna. Ania gayam ti imbaga kenka ti doktor? Ta pinayabannaka met itay. Kunana, nalasat kano ni Tatang ti peggal. Isu a, alag-an metten ti parukongko gapu iti daydiay. Amira, ni tatangmo. Diosko, sapay koma ta makapuotan ket makasaritatan. Kitaem, imparabawna ti imana iti barukongna. Makapuotan ni tatangmo. Wen, nagpayso. In-inuten nga agmulakat. Sadino ti ayanko? Oh, nagsaon, Amira. Yamanak, Diosko. Nakapuotan ni Tatang. Amira, sika kadi dayta? Ay, wen, Tatang. Siak, kaduak ni Miguel. Adda ta abayyo. Addakayo ditoy ospital, Tata. Gapu iti pannakadisgrasiatayo idi. Wen gayam, malagipkon. Adda nangsagid a van iti motorsiklo a naglugananta idi. Agyamanak, malagipyo ti napasamak, Tatang. Napintas ti pannakaopera ni Tatang, Miguel. Wen, Amira, ket agyamantayo iti Dios gapu ta balligi ti operasion. Naoperaak. Wen, Tatang, adda kano ngamin nagbalay a dara iti uloyo. Sumagmamano nga aldaw ti kaawan puotyo, Tata. No kasta, dandaniak natay. Talaga a kuna ti doktor a pagduaduaan ti pannakalasatyo, Tatang. So, nalaus ti danagmi ken ni Miguel. Diosko, agyamanak ta dinak binaybay-an. Wen, Tatang, naimbag unay ti Dios. Isu nga inton makaawidtayo, agpamisatayo idiay balay. Mayor, isu met la nga dimi nakita ni Miguel idiay balayda. Ta kuna ni Wilson ken Sito nga adda idiay ospital. Ania? No kasta, awan pay ngarud paglawagan ti panagpukaw ti anakko. Ania ita ti sumaruno a planoyo, Mayor? Nagpaimprintaak iti adu a ladawanna. Itedyo kadagiti tao, ta bareng adda makailasin kenkuana. Ket i-reportda a dagus kadagiti pulis. Mayat, Mayor. Ken agpanawaganakto pay ti radio ken television. Ibagak a mangtedak iti 1 a milyon para iti asinoman a makipatuldo iti ayan ti anakko. Nanang! Nanang! Addaakon! Ken adda napintas a damag a rumbeng a maammuanyo. Ania dayta, baro? Ken kumusta ni abalayan? Isu ti kunak nga ipadamagko kadakayo, Nanang. Nakapuot met laengen ni Tata Matias. Nalasatnan ti kritikal a kasasaadna. Agpayso? Ay, no kasta, dinengngeg met laeng ti Dios dagiti ararawtayo kenkuana. Wen, Nanang. Isu a nakaragragsak manen ni Amira. Nasayaat no kasta, baro. Ay, wen gayam, maisabalik ti saritaanta. Ania daydiay? Ay na, napalalo ti butbutengko iti kaawanmo ditoy balay. Apay, Nanang? Ania ti napasamak? Immuna ket nagtaul-taul ti asotayo iti arubayan. Pimman-awak iti tawa, ket nakitak dagiti tallo nga armado a lallaki nga agsirip-sirip dita kasabaan iti likud ti balay. Ania? Asino dagidiay a lallaki nga armado? Adda kadi nalasinyo kadakuada? Ken ania ngata ti rantada? Diak ammo no ania ti gagemda. Ken awan ti nalasinko kadakuada, barok. Masapul a mai-report daytoy kadagiti pulis, Nanang. Amangan no adda dakes a panggep kadatayo dagidiay a lallaki. Wen, anak. Intanto ngarud agpa-blotter. Ania? Awan pay ti maitudo dagiti pulis no asino dagiti nangkidnap iti anakta, honey. Oh, inutilda amin. Pato a panggis. Dimo ibagbaga ti kasta. Ta ar-aramidenda met amin a kabaelanda a mangbirok iti anakta, Agripina. Wen, ngem sumagmamanon nga aldaw ti kaawan ni Chloe. Bareng no iti napanunotko, nadardaras iti pannakatunton sadino dayanna. Ania ti napanunotmo? Mangtedta iti gunggona iti asinoman a makaipatuldo iti ayanna. Mano ngarud ti itedmo a gunggona iti asinoman a makaitudo iti ayan ti anakta? Mangtedta iti 1 milyon a pesos. Tapno ad-adu ti aginteresado a makipagbirok. Oh, wen, honey. Ngem, kasano a maammuan dagiti tattao nga adda itedta a gunggona iti makabirok iti ayan ni Chloe? Agpanawaganak iti radio ken telebision. Innakto pay idiay opisina ni Provincial Commander. Ket kiddawek kenkuana nga ipakaammoda iti amin nga estasion ti pulisia iti entero a probinsia. Sige, maki-appointmentkanto ngaruden. Bareng nadardaras ti pannakatunton ti anakta. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Idi nadisgrasiakayo ken ni Miguel, nakalukat kadi ti tawa ti van a nakasagid kadakayo? Nakalukat ti maysa a tawa ti luganda idi. Isu a nakitak dagiti armado a lallaki a nakalugan. Awan kadi ti nabigbigyo kadakuada, Tatang? Awan. Siguro, managdakdakes dagidiay. Ta awanen plaka ti luganda. Siguro, pudno ti atapyo, Tatang. Ammoyo kadi nga iti daydi nga aldaw a pannakadisgrasiayo ket isu met ti... Ti ania? Apay a saanmo nga ituloy? Ay, uray saankon nga ibaga, Tatang. Amangan no madismayakayo manen. Ibagam no aniaman dayta. Ammom met a saanak a makaidna no ammok nga adda ilimlimedmo kaniak, anakko. Kua ngamin, Tatang. Iti daydi ngamin nga aldaw a pannakadisgrasiayo, isu met ti pannakaraut ti balay ni Don Julio. Ania? Asino dagiti nangraut? Ken kumusta ngaruden daydiay a pilantropo a mangtultulong kadakami? Sigun ken ni Don Julio ken dagiti taona, tulisan kano ti nangserrek iti balayda. Ania? Pagkunaanda a tulisan? Gapu ta sinamsamda kano amin a sanikua ni Don Julio iti uneg ti balay. Ken kasta met ti imbaga dagiti napan. Uray a nakinamalas ni Don Julio. Ket sadino ngaruden ti ayanna ita? Kalpasan ti imbestigasion dagiti pulis, nagpakninsan ni Don Julio. Napansa kano idiay Manila. Kasano ngaruden ti karina a tumulong kadakami? Daytan ti saantayo nga ammo, Tatang. Ngem siguro, mabutengen nga agawid ditoy gapu iti napasamak. Ay, agyamanak, ta nakasangpetta met laengen ditoy balok. Mabayag met gayam ti agpa-blotter. Wen, nanang, ta adu dagiti damagdamagenda. Kasla di mauma itayen ti imbestigador nga agdamdamag kaniak. Ta ultimo bado, kas kada kallugong dagiti nakitak a lallaki nga armado ket damagenda pay. Talaga a kasta, nanang. Ay, wen gayam, adda malagipko. Nalipatak metten nga imbaga kenka. Ania daydiay? Immay idi ni Doña Agripina ditoy balay. Kayatna kano a makasarita. Isu met ti panangkadkaduam ken ni Amira idiay ospital. Ania kano ti ibagana? Dinamagko, dina imbaga kaniak. Nasaysayaat kano a sika met laeng ti pangibagana. Agsublinto kano. Kaano, nanang? Dayta ti saanko nga ammo. Ta dina met imbaga no ania nga aldaw ken petsa ti sublina ditoy balay. Uray ket adda met cellphone number-na kaniak, nanang. Padasekto nga awagan. Bareng sumungbat. Nasaysayaat pay, barok. Ta bareng ibagananto kenka ti kayatna nga ibaga. A dinto man agtaktaken nga umay ditoy balay. Napanen ti asawak idiay munisipio. Mabalinko met ngatan ti mapan iti balay da Miguel. Adda met ngata itan iti balayda. Asino met ngata daytoy nga umaw-awag? Saan met a naka-phone book kaniak? Hello? Hello, Doña Agripina. Ni Miguel daytoy. Miguel, sika met gayam. Nasayaat man ta immawagka. Addaka kadin dita balayyo? Wen, senyora. Ngem immawagak, ta naistorian ni Nanang nga immaykayo kano idi ditoy balay. Wen, ta adda importante unay a pagsaritaanta. Ken adda kayatko a damagen kenka. Ania kadi daydiay, senyora? Ladingitek. Ngem diak kayat nga iti cellphone ti pagsaritaanta. Maymayat no personal nga agsaritata. Isu a dika pumampanaw dita balayyo, ta umayak dita. Kumusta ti riknayon, Tatang? Sumaysayaten, anakko. Isu nga agawidta koman idiay balay. Saan pay a mabalin. Kuna ti doktor, ditoykayo pay laeng. Nangruna ket sumagmamano pay la nga aldaw ti pannakaoperayo. Saan kadi nga in-report ni Miguel kadagiti pulis ti napasamak kadakami? In-reportna, Tatang. Duakami pay a napan nangipakaammo kadagiti pulis. Ania ngay ti kunada? Agim-imbestigarda. Wen, nagimbestigarda, Tatang. Ket kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, adda report dagiti pulis maipapan iti napasamak kadakayo ken ti pannakaraut ti balay ni Don Julio. Ket ania ti resulta ti imbestigasionda? Naduktalanda a ti van a nangdisgrasia kadakayo ket isu met laeng kano ti lugan dagiti rimmaut iti balay da Don Julio. Ania? Amangan no saan ngarud a tulisan dagiti nakadisgrasia kadakami. Ha? Asino ngarud ti atapenyo, Tatang? Idinto ta tulisan met ti panangyam-ammoda iti bagbagida kada Don Julio. Amangan no nagpammarangda laeng a tulisan. Imposible, Tatang. Gapu ta nagsamsamda kadagiti napapateg a banag iti uneg ti balay ni Don Julio. Kasta ti aramid dagiti tulisan, saan kadi? Adda sabali nga agay-ay-ayam iti panunotko. Ania? Asino ngarud ti atapenyo, Tatang? Saan ngata dagiti buyot ni Mayor Placido dagiti nakadisgrasia kadakami a napan met rimmaut iti balay da Don Julio? Ania? Kasta ti atapyo, Tatang? Ngem, awan met ti ammotayo a private army ni Mayor. Malaksid laeng dagiti sumagmamano a bodyguard-na a kakadua ni Buyong. Ania ti ammotayo no adda nalimed a private army-na? Ala, di nasayaat. Saan pay a dayta ti pampanunotenyo, Tatang. Saan a mapunas iti atapko nga adda pakinaigan ni Mayor kadagiti rimmaut iti balay ni Don Julio. Ania met ti pagibasaranyo iti dayta, Tatang? Gapu ta kagurgura ti Mayor ni Don Julio, ken saanna a kayat nga adda mangtulong kadakami iti ilablabanmi a pannakaagraryo ti dagana. Tatang, narigat dayta nga atapyo ta awan ebidensia. Isu a, saanyo koman nga ibagbaga iti sabali. Immunannag ni Don Julio ti reggetna a mangtulong kadakami iti pannakaagraryo ti daga ti Mayor. Banag a pagpungtotan met unay idi ti Mayor, idi naammoanna dayta. Uray pay, saan latta a makaanay dagita, Tatang. Tapno atapenyo a ni Mayor ti adda pakainaiganna iti pannakaraut ti balay ni Don Julio. Agyamanak iti awan sarday a panangbirokyo iti anakko, Hepe. Ket sapay la koma, ta iti kabiitan a panawen, matuntonanyonto met laengen ti ayanna. Wen, Mayor. Sige, agur-uray pay iti bangir nga opisina dagiti mayat a makisarita kaniak. Innak ngaruden, Mayor. Sige. Sapay la koma, ta matuntonandanto met laeng ti ayan ti anakko wenno nangilemmenganda kenkuana. Sino ngata met daytoy nga ummawag? Hello? Apay a dika sumungbat? Ania ti ibagam? Agsaoka? Ania? Pato a panggis, ta ania koma ti basolko kadakayo kadagiti kakaduam a kunam? Ania? Apay nga ipangtadak? Wah, ni Ngiddepnan ti cellphone-na. Nasino ngata idiay nga immawag? Ket makapagsaritata iti personal, Miguel. Ania kadi ti napateg a pagsaritaantayo, Mayora? Ti maipapan iti panagpukaw ti anakko. Awan gayam. Kunada a nakidnap ti anakyo. Nadamagko laeng ti napasamak ken ni Senyorita idi napankam nagpa-blotter ken ni Nanang iti kuerpo ti pulisya. Ania ti impa-blotteryo? Ti nakita idi ni Nanang nga umar-arubayan a lallaki iti likud ti balaymi, Senyora. Ania? Nakakita iti armado? Wen, Senyora. Ket kasla agpalpaliiwda kano? Asino ti palpaliiwenda? Mabalin a siak ngata ti rantada a semen, Senyora. Ngem awanak met idi. Ta kinadkaduak ngarud ni Amira idiay ospital. Adda ngata basolmo? Isu a sipsiputandaka dagiti armado. Awan met ti ammok a basolko iti padak a tao, Senyora. Isu a burburtia kaniak no asino dagiti nakita ni nanangko. Ala, saanta a pagsaritaan dayta. Ta amangan no mayaw-awan ti gagarak. Kas nakunak itayen, panggep ken ni Chloe ti pagsaritaanta. Adda kadi maitulongko iti panagpukaw ti anakyo, Senyora? Adda. Ket saanakon nga agpalpalikaw pay. Diretsuenkan, Miguel. Sika kadi ti maysa a nangkidnap iti anakko? Senyora, apay a kasta ti saludsodyo kaniak? Atapendak kadi nga adda pakainaigak iti pannakakidnap ni Senyorita Chloe? Sika ti maysa nga atapen ti asawak. Ania? Mayora, awan ti ammok iti panagpukaw ti anakyo. Saanak a kriminal tapno aramidek wenno ayonak ti panagkidnap. Saankan nga agindidi-ammo wenno agindadalus. Ibagam ketdin no sadino ti nangilemmenganyo iti anakko. Uray lumnedak iti ayanko, Senyora, no adda pakainaigak iti kunkunayo a pannakakidnap ni Senyorita Chloe. Apay nga atapendaka da Doña Agripina, anak? Gapu kano iti naibaga dagiti pulis ken ni Mayor, Nanang. Ket, ania ti resulta ti imbestigasionda? Sigun kano kadagiti pulis, adda kano nakakita iti nasao a panagkidnap, Nanang. Ket, sika ti nakitada? Kasta kadi, barok? Saan met ketdi a kasta ti imbaga ti saksi. Ngem ketdi, inladawanna a kasla mannalon dagiti kidnapper. Gapu kano ta nakapayabyabda, Nanang. Ay, unay. Iti dayta nga imbaga ti nakakita, sika metten ti itudo ni Mayor. Ammoyo metten ni Mayor, Nanang. Nabara ti darana kaniak. Wen a ngem, saan a nasayaat ti panagat-atapda kenka, barok. Delikadoka kadakuada. Agingga a saan a malawlawagan ti panunotda. Bay-anyo, Nanang. Innakto kasarita ni Mayor. Inka idiay munisipio? Saan nga idiay ti papanak, Nanang. Idiayto balayda. Ta dika kadi mabuteng, idinto ta at-atapendaka la ngaruden a sika ti maysa a nangkidnap ken ni Senyorita Chloe? Ania koma ti kabutengko, Nanang? Awan met dakes nga aramidko. Ipakitak a saanak a mabuteng ken ni Mayor, nga uray siak ti at-atapenda a nangkidnap iti anakda. Asino ngata daydiay nga immawag nga nangipangpangda kaniak? Mayor, nabannogkay sa iti kaadu a sangailiyo idiay munisipio. Ta nagsangpetanyo ti alak. Medio adu dagiti kinamitingko. Ala, agtugawka ta danggayannak nga uminum. Ta adda ibagak kenka. Wen, Mayor. Sige. Naimas toy inruarko nga arak. Dagayka. Wen, Mayor. Ammom, adda sabali a pakariribukak, Buyong. Malaksid iti kaawan pay ti anakko. Ania, Mayor? Adda immawag kaniak idiay opisina. Lalaki ket kunana nga adda kano naaramidak a basol kadakuada nga agkakadua. Ania? Asino daydiay a lalaki, Mayor? Saanko nga ammo, ta diak met nakita. Ken dina inyam-ammo ti bagbagina. Ken saan a pamilyar ti bosesna kaniak. Adda kadi grupo a napasaktanyo, Mayor? Awan ti ammok. Naadnaad dagiti garawko no addak iti ruar. Ta diak kayat a madadael ti reputasionko kas mayor. Ania ngarud ti nakabasolanyo nga ibagbaga daydiay nga immawag, Mayor? Dayta ti dakkel a burburtia kaniak. Ngem no umawagto manen, palutpotek no ania ti nakabasolak kadakuada. Ania ti kinunam, Miguel? Immay ni Doña Agripina idiay balayyo ket imbagana nga at-atapennaka ni Mayor a sika ti maysa a nangkidnap ken ni Chloe? Kasta nga agpayso. Ngem ammo ni Apo Dios, Amira, saan a pudno dayta nga atapda. No pudno man a kinidnapda ni Senyorita Chloe. Ania't pagibasaran ni Mayor a sika ti maysa a nangkidnap iti anakda? Gapu kano iti istoria ti nakakita iti krimen. Ania kano ngamin ti inistoriada? Aglanglang kano a mannalon dagiti nangkidnap ken ni Chloe. Ket gapu iti dayta, atapennak metten ni Mayor. Ania metten? Agmauyongsan daydiay a demonio a Mayor. Ti la mapampanunotna. Innakto iti balay da Mayor. Ket kasaritak iti personal. Masapul a malawlawagan ti amin. Saanen. Amangan no patayennaka pay. Demonio daydiay. Amira, kanayonmo nga ibaga ti kasta ken ni Mayor. Ah? No agsaoka, kasla dakdakes pay ngem ni Satanas. Ania ti makagapu, Amira? Ti nasayaat, saantan a pagsaritaan dayta, Miguel. Makaammokan no dinak denggen. Sige, no agpilitka, mapankan. Mapanmo kariri ni Mayor no isu ti kayatmo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Tata Matias, kumustan ti marikna? Sumaysayaat metten ti riknak, Barok. Ni Amira, sadino ti ayatna? Di met agsarsaritakayo itay aya? Napan gimmatang iti meriendaantayo, Tata. Nabsogak pay met. Kasla saanak unay a mabisinan gapu iti kaadu a sueldok. Mangankay latta no adda maidasar, Tata. Iti kasta, nadardaras ti panangpasubliyo iti pigsayo. Wen, ken agyamanak manen iti panangsarungkarmo kaniak ditoy ospital. Wen gayam, adda naistorya kaniak ni Amira. Ania kadi dayta, Tata? Naibagana a ti van a nakadalapos idi kadata, isu kano ti lugan iti napan rimmaot iti balay ni Don Julio. Kasta nga agpayso, Tata. Talaga nga awan a pulos ti panagamak dagidiay a tulisan. Kasla saanak a mamati a tulisan iti rimmaot iti balay da Don Julio. Apay a dikay mamati? Idinto ta sinamsamda pay amin a gameng ni Don Julio iti uneg ti balayna. Aramid dayta dagiti tulisan, Tata. Kagurgura ti mayor ni Don Julio. Nangruna ket ammona a kayatnatayo a tulongan maipapan iti pannakaagraryo ti dagana. Kayatyo a sawen, Tata, posible a buyot ngarud ni Mayor dagiti napan rimmaot? Mabalin a kasta tapno agbuteng ni Don Julio ket agpaknay tapno dinatay metten matulongan. Oh. Nagballigi ni Mayor a nangbutbuteng ken ni Don Julio no pudno man ti atapyo, Tata. Ta nagpaknin a napan idiay Manila. Malagipmo kadi pay daydi abogado a mangtulong koma manen kadatayo? Oh, wen, Tata. Ngem pinatayda. Ket agingga ita, saanda pay nga ammo no asino ti nangpatay. Mabalin a kasdiay met ti napasamak ken ni Don Julio no saan a nagpaknay. No pudno man dagiti atapyo, Tata, husto ti kanayon nga ibaga ni Amira a napeklan a demonio ni Mayor. Agan-annadtayo kenkuana, ta amangan no datayo met ti isublatna a pagaramidan iti dakes. Wen, Tata, ngem innakto idiay balayda. Ania ti mapanmo aramiden idiay? Innak lawlawagan ti naganko ken ni Mayor, Tata. Ta siak kano ti atapenna a maysa kadagiti lallaki a nangkidnap ken ni Chloe. Ania? Saan sa met a nasimbeng ti panunotna. No atapennaka, namnamaanna ngata a maaramidmo ti kasdiay? Isu a mapanakto, Tata. Bareng malawlawagan ti nakullaapan a panunotna. Agannadka, Barok. Naibagam kadi ken ni Amira ti panggepmo? Oh, wen, Tata. Dinak kayat a palubosan a mapan, ngem mapanak latta. Ta atapek met a taona dagiti nakita ni Nanang nga armado a lallaki iti kasabaanmi. Sadino ti naggapuam? Apay nga itaka la nga sumangpet, Agripina? Kinamitingko diay maysa a kasosiotayo iti negosio. Ta adda Rimso a parikut iti production ti department. Ken napanak pay iti balayda. Oh, apay a dimo ituloy? Saan gayam a rumbeng a maammuanna a napanak iti balay da Miguel. Agsaoka, Agripina. Dinak bugkawan a kasta, a. Urayak la nakigtot. Nabartekkan sa met ngamin. Agat-arakka. Nakaiduak la bassit. Ngem nalaka nga agpurek ti darak. Akin balay ti kunam a napanam? Ay, kua, iti balay da Miguel, este, Salud. Pato a panggis. Dinak manulawan. Ta saanak met a nabartek. Agina dagiti bagbagam nga akin balay a napanam. Asino ti kinasaritam kadakuada? Ania ti imbagam? Diakon mabalin nga agilimed. Naigalis met ti dilak. Agripina! Urayem kadi pay nga umasok ti agong ken napayagko iti pungtot, sakbay nga agsaoka. Sungbatam ti saludsodko, panggis a pato. Kinasaritak ni Miguel. Dinamagko kenkuana ti anakta. Ania? Talaga a dika agpampanunot iti nasayaat, Agripina. Ta namnamaem ngata nga aklonenna nga isut' nangkidnap iti anakta. Kayatko ngamin a makita ti anakta. Ta di met latta matuntonan dagiti taom ken dagiti pulis. Napan kadin ni Miguel, Amira? Wen, Tatang. Nakitak itay a limmuganen iti motorna. Saan kadi a nagpakada kenka? Saan. Ammona ngamin a masuronak kenkuana. Gapu ta lapdak a mapan iti ayan ni Mayor. Kayatna la kano ti makilinnawag iti Mayor. Natangken ti ulona, Tatang. Saan a dumdumngeg kaniak. Ay, wen gayam. Maisabalik man ti saritaan. Ammoyo, kinasaritanak itay ti doktoryo. Ania ngay ti imbagana? Kunana, mabalinyon ti rummuar iti ospital. Basta saanyo a liwayan ti agtumar kadagiti agas a naireseta kadakayo. Ken, saankayo kano pay a mapan iti kainitan. Ay, nagsayaat no palubosandakon a rummuar ditoy. Ipagnam ngarud dagiti papelesko ta agawidtan. Buyong! Buyong! Ania ti ibagayo, Mayor? Umasidegka! Dika makibimbinnugaw kaniak. Ania ti ibagayo, Mayor? Wenno, aginomtayo kadi manen? Ania ti kayatyo a pulutan ta innak gumatang? Tondo! Saanak a dimas tapno arak manen ti sangoenta. Ania ngarud ti masapulyo, Mayor? Isaganam diay lugan ta adda papananta. Ita kadin, Mayor? Pato a panggis, tapisenka la. Saanka koma a mandaran no saanta pay a mapan agtignaykan! Wen, Mayor. Innak iruaren diay lugan iti garahe. Ditakayon. Pato a panggis a Buyong. Tangay naibagan ti asawak ken ni Miguel ti maysa nga atapenmi a nangkidnap ken ni Chloe. Palutpotek. Bareng no agbuteng ket ibagana ti nangilemmenganda iti anakko. Adda manen umawag. Hello. Sika manen? Dinak ipangta a kasta, pato a panggis. Awan ammok a nakabasolak kadakayo. Asino diay immawag, Placido? Apay a kasla makapungpungtotka? Kua. Oh, apay a sika met itan ti saan a makasao? Urayem kadi met a bugkawanka kas iti inaramidmo itay kaniak tapno agsaoka? Mayorak isu a dinak bugkawan ta nakababain no adda makangngeg, Agripina. Sungbatam ngarud ti damdamagek. Lalaki diay immawag, saanko nga maammo. Ngem ipangpangtanak. Ta adda kano nakabasolak kadakuada kadagiti kakaduana. Oh. Ania? Sinberguensa! Lagipem koma! Amangan no adda met napaspasaktam iti napalabas nga al-aldaw. Awan! Awan malagipko. Nasayaatak kadagiti tao. Ta diak kayat a madadael ti napintas a naganko kas mayor. Apay ngarud nga adda mangipangpangta kenka? Dagullitka. Dayta ti diak ammo. Isu a maburburtiaanak la unay. Kayatko manen ti uminum. Agyamanak ta nakaawidak met laeng a sibibiag ditoy balay a Mira. Wen, Tatang. Dakkel ti kaasi ti Apo kadatayo. Nalasatanyo ni Patay. No agtalinaed ti kinasalun-atko, matulongankayto pay la nga agtagibi kadagiti agbalinto nga annakyo ken ni Miguel. Ha? Ne, apay a mulagatannak? Ikarkararagko iti Dios a no makapagkallaysakayo ken Miguel, ipaayannakayto koma a dagus iti anak. Wen, Tatang. Dayta. Nakarubbuatakon. Mabalinkon ti mapan. Apalam, Barok, ta saan met a dagiti arwatem a mapantaltalon ti suotmo? Innak idiay balay da Mayor, Nanang. Nasken a makasaritak iti sangon-sango. No inka ket dika koma agpungpungto. Amangan no patayennaka ni Mayor. Dina ngata met maaramid ti pumatay iti tao, Nanang. Isu a dikay koma madanagan. Kasaritak laeng ni Mayor. Adda nagsardeng a lugan iti arubayan, Barok. Adda umay a sangailita. Ni Mayor Placido. Isu ti dimsaag iti nagsardeng a lugan, Nanang. Umayka, ta sabatenta ni Mayor. Mayat ta isun ti immay tapno dikan agtaktak a mapan idiay balayda. Nasayaat unay ta dakayon ti immay, Mayor. Rantak koma met ti umay idiay balayyo. Ania? Nagsayaaten no sika koma ti naurayko idiay. Ngem ania kadi ti umaymo koma ibaga? Panggep kadi ti panangkidnapyo iti anakko? Dayta ti umayko koma lawlawagan kadakayo idiay balayyo, Mayor. Ammo ni Apo Dios, ken mabalinko nga isabat, awan ti pannakainaigko iti panagpukaw ti anakyo. Saankan nga aginkukuna, Miguel. Ibagam ketdin no nangilemmenganyo iti anakko. Ammok a kagurguradak. Uray adda sakit ti nakemmi kadakayo gapu iti ar-aramidenyo kadakami, Mayor, ket saanmi a maaramid a katalonanyo ti mangkidnap iti anakyo. Ha! Natangken ti ulbodmo. Kitaek man no sadino ti pagpatinggaan ti kinatangkenmo. Oh. Ha. Ay, saan! Dimo patrongan iti pantog ti anakko, Mayor! Amangan no makalbitmo! Talaga a kalbitek! No saan latta nga agpudno ti anakmo. Ay, pangaasim, Mayor! Ibabam ta paltongmo! Nanang, umadayokayo. Dikayo masideg. Amangan no mairamramankayo a patayen ni Mayor. Rummuarkayo pay laeng ditoy balay. Saan! Uray matayak metten no patayennaka ni Mayor, anakko. Aminem ngaminen a dakayo ti nangkidnap iti anakko. Ket ipatuldom iti nangilemmenganyo kenkuana. Uray patayendak, Mayor, awan ti aminek. Ta awan ti pannakainaigko iti pannakakidnap ti anakyo. Kasta kadi. Talaga a natangkenka. Ngem asino ngarud ti nangkidnap kenkuana no saan a dakayo a katalonak a manggurgura kaniak? Isu nga ibagam laengen sakbay a kalbitek ti gatilyo. Tay kunakon, Mayor, uray patayendak, awan ti aminek kadakayo. Talaga a natangkenka. Ngem saanko a sayangen ti kinamayorko gapu laeng kenka. Ay, agyamanak, ta imbabam met laeng ti paltogmo, Mayor. Agyamanak, ta saanmo a pinatay ti anakko. Bagbagaam ti anakmo, Salod. Boyong! Mapantan! Mabiit laeng, Mayor. Apay, ipudnom kadin ti aramidyo? Dakayo ti rumbeng nga agpudno, Mayor. Tua panggis. Ania koma ti pudnok kenka? Miguel, dimon damagen ti kunkunam ken ni Mayor. Palubosam idan nga agawid. Saan, Nanang. Nasken a malawlawagan met ti atapko. Ania ti atapmo? Mayor, atapek a taoyo dagidi nakita ni Nanang a lallaki iti kasabaanmi nga immay nagsisiing. Ania? Isarsaraknak, Buyong! Ania? Mayor, ustonan, sardengandak koman a danugdanugan. Asino dagiti imbaonmo a nagpaliiw iti balay da Miguel? Ania ti irantayo, Mayor? Ta apay a damdamagenyo ti naganda? Basta kayatko a maammuan no asino dagiti imbaonmo. Da Ivan, Buiting, ken Puyong, Mayor. Ah, dagiti salbag. Mapanta idiay hideout ta kasaritak ida. Kasaritam kadi laeng ida, Mayor? Wenno adda sabali a gagemyo kadakuada? Saankan nga agsaludsod, tonto. Ala, mapantan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a nalabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Mabiit laeng, umayakon. Sino ngata dayta? Oh, Amira. Oh, Amira, ayatko. Mikel, apay, ania't nagnakanmo ta inarakopnak a dagus apaman a nakitanak? Matayak itayen. Ah? Ania't napasamak? Apay, dandaninaka pinatay ti mayor a karasaan? Kunakto met kenka a saankan a mapan idiay balayda ta demonio daydiay. Saanak a nagtuloy a napan idiay balayda. Isu ti immay idiay balay. Ania? Ania't ginagarana kenka? Pinalutpotnak no siak ti maysa kadagiti nangkidnap ken ni Chloe. Ania't imbagam? Siempre, imbagak nga awan ti ammok iti pannakakidnap ni Chloe. Ngem saan a namati. Isu a pinaturongannak iti paltog. Ania? Ti nasayaat, sumrekka pay. Ay. Ania? Kunakto met a karasaen daydiay a mayor. No di la nagik-ikkis ni Nanang gapu iti nalaus a butengna, amangan no nakalbitna koman ti gatilio. Makitam itan. Ammom itan ti kinademonio daydiay a mayor, Miguel. Ta mismo payen nga uneg ti balayyo, pinaturongannaka iti paltog. Isu nga immayak ditoy balayyo. Ta ditoyak man pay laeng agpalamiis. Awan gayam. Ayan ni tatangmo? Adda dita likud ti balay. Innak man danonen. Ta agsarsaritakami. Bareng no agkalma met laengen ti riknak. Iban! Buiting! Puyong! Umasidegkayo ditoy. Ta adda ibaga ni Mayor kadakayo. Darasenyo! Ibagayo kadakami. Kayatkayo a pagsalasalaen iti sangoan? Ay, dimi ammo ti agsalamiyo. Umiyak ken kasano koma a pagsalaenyo ida Mayor? Dinto ta awan met ti tukar. Adda ipangngegko a tukar, Buyong. Napigsa. Sige, lisianyo dagiti bala no diyo kayat ti matay. Hoy, agsublikayo! Saan pay a nalpas ti tukar? Agsublikayo! Mayor, kasda la naputotanan nga kigaw. Nakadayudan! Dagiti salbag, bagbagamto ida. No adda iparamidmo, saysayaatenda, ha? Ay, wen, Mayor. Nagbidduat ti Mayor. Naipagarupna a mabutbutengnatayo a kas ken ni Don Julio, Miguel. Wen, Tata. Ket ituloytayo latta nga ilaban ti pannakagraryo dagiti daga a suksukayantayo. Wen, uray no nagpaknin ni Don Julio, saantayo latta a pabutbuteng. Uray ania ti mapaspasamak, Tata. Ilabantayo ti karbengantayo a kas mannalon. Ket sapay la koma, ta awanen ti matay kadagiti kakaduatayo. Intonnan anay ti panagimbagko, agmimitingtayo. Wen, Tata, ta idi naudi a nagsaritakami ken ni Attorney Macario, kunana nga agsasaritatayo gapu iti panagpaknin ni Don Julio. Asino ngata diay umaw-awag ken ni Placido a kunana a mangipangpangta kenkuana? Mabayag pay met ti eleksion. Ken awan met ditoy dagiti nakalabanna iti kinamayor. Asino ngata diay awanan bain a mangbutbuteng iti asawak? Ne, adda cellphone nga agriring iti tukador. Adda met kaniak ti cellphone ko. Ti met gayam cellphone ti asawak. Nabatina. Sungbatak. Ket ibagak a nabati ti asawak ti cellphone na ditoy balay. Hello? Asinoka? Apay a kasla kumarkaritka? Siak ti asawa ti mayor. Apay, ania ti masapulmo iti asawak? Ania? Sinberguensa! Dimo ipangta a kasta ti asawak. Saan a mabuteng kadakayo. Wah, delikado ti asawak. Agyamanak ta napasangpetka met laengen, honey. Madandanaganak. Oh, apay pagdanagam koma, Agripina? Dagiti tao a ditay am-ammo. Amangan no ambusendaka. Ania ti sarsaritam? Asino koma ti mangambus kadatayo? Wenno agtarigagay a mangpatay kadatayo? Ti lalaki nga umaw-awag a mangipangpangta kenka. Immawag manen. Siak ti nakasungbat iti awagna gapu ta nabatim ti cellphone mo. Ania manen ti imbagana kenka? Matsambaandakanto kano latta. Ania? Saanak a mabuteng kadakuada, Agripina. Ta adda met pulis nga escort ko. Uray adu ti security, honey. No ambusendakayo, awan gawayyo. Saan man a dagita ti pampanunotem. Awanto ti dakes a mapasamak kaniak, Agripina, isu a dika madanagan ta saanka pay a mabalo. Mapanka iti siledta. Agkulongka. Ket panunotem a nalaing no adda napaspasaktam a tao. Awan napaspasaktak. Nasayaatak kadagiti tao. Malaksid laeng kadagiti katalonantayo a lumablaban kaniak. Saanak met ngarud a mamati a dagiti katalonantayo ti mangipangpangta kenka, Placido. Adda sabali a grupo. Ha? Diak ammo. Awan malagipko, Agripina. Ay, agyamanak ta simmangpetka met laengen, Barok. Gapu ta malemen, alangan met a makipangrabiiak kada Amira. Nakababain met a. Saanak pay a nagluto, anak. Agingga ita, ket kasla agtigtigerger pay laeng dagiti laslasagko ti nerbios. Ania? Diyo pay nailiwliwag ti napasamak? Kasla makitkitak pay laeng ti impaturong kenka ni Mayor a paltog. Nanang, lipatenyon daydiay. Uray ta saan met a kinalbit ni Mayor ti gatilyo. Sibibiagak man. Ti dakes no ulitennanto manen ti inaramidna. Saan ngata metten, Nanang. Ta impettengko met nga awan ti pannakainaigko iti pannakakidnap ni Chloe. Awan gayam. Maisabalik man ti saritaantayo. Ania dayta, Barok? Saan kadi pay nga immay inyeg ni Manang Candida dagiti pinadait ni Abado nga usarenminto inton agkasarkami, Nanang? Awan pay met, anak. Ngem kuna ni Loli nga ipagna, nalpas kano aminen dagiti pinadaityo. Nasayaat ngarud no kasta. Inkamto latta ngarud alaenen ken ni Amira. Amangan no saan a masango ni Manang Candida nga umay. Nasaysayaat pay no malabaan ken maplantiak sakbay ti kaaldawan ti kasaryo. Wen, Nanang. Ay na, nagistayan ketdin naipuspon ti kasarmi gapu iti napasamak a pannakadisgrasiami ken ni Tata Matias. Dayta't pagyamyamanantayo ken ni Apo Dios, anak. Ta awan ti natay kadakayo ken ni abalayan Matias. Salbag, itay pay a nakaiddaak nga agpampanunot. No adda dagiti napasaktak, ngem uray ania ti aramidek, awan malagipko. Malaksid laeng dagiti katalonak. Ngem imposible nga isuda ti mangipangpangta kaniak. Sino pay ngata dagiti manggurgura kaniak? Apay nga adda malagipko. Saan ngata nga aramid ni Amira? Isuda ti mangipangpangta kaniak. Hello, Miguel. Apay nga immawagka? Nalpas kanon dagiti pinadaitak ken ni Manang Candida. Isu a dagasenka, ta inta alaen. Uray ket napagtumarko metten ni Tatang. Sige, dagasennak. Dandanin ti kaaldawan ti kasarta, Amira. Kunak la no saanen a matuloy. Idi napagduaduaan ti kasasaad ni Tatang, nagduaduaak metten. Ay, wen gayam. Inton maalat, a, agtarustanton iti ayan ni Apo Padi. Apay, adda kadi ibagam ken ni Apo Paditayo? Adda. Inkarik idi a no makalasat ni tatangko iti peggad, agpamisaak. Dayta ket kas pagyamanmi metten ken ni Apo Dios iti panangispalna ken tatang. No kasta, adda ngarud sagana? Addanto. Ket sikanto ti maysa nga agluto, a, Miguel. Di pay met makagaraw ni tatang. O, sige. Umayakto ngarud, Amira. Ken ayabamto metten da Dodong, da Wilmer, ken Jimmy. Isuda ti kaduam nga agluto. Mabalin? Apay, adu aya ti saganayo ta uray kami la uppat nga umay agluto? Partienyanto ngamin di kaldingmi. Ken adda pay pato ken pabo. Ken adda pay gayam inorderko a paltat ken dalag a maitunonto. Ay na, nagadu gayam ti saganayo. Wen a, ta amangan no adunto ti umay makimisa. Kababain ngamin nga agkurang. O ania, umayka ngaruden, ha? Bye! Mayor, ania ti pampanunotenyo? Ta apay a nakaad-adayo ti turong dagiti matayo? Adda natapek nga aginaramid iti pannakaipangpangtak, Buyong. Ania? No kasta, mayat met laeng ti imbaga itay ni Senyora a panagpupokyo iti siledyo, Mayor. Ta napanunotyo no asino dagiti napaspasaktanyo. Wen, ngem saan a mabalin nga ibagak kenkuana no asino ti atapek. Ngem mabalinyo kadi nga ibaga kaniak, Mayor? Am-ammok kadi ti atapenyo nga akin-aramid ti pannakaipangtayo? Wen, am-ammom la unay, Buyong. Asino, Mayor? Ni Amira. Ania? Apay nga isu ti atapenyo, Mayor? Idinto ta lalaki ti umaw-awag kadakayo. Ania ti ammotayo no nanangdan iti hired killer? Ket isu dagiti umaw-awag kaniak. Delikadokayo no kasta, Mayor. Mapantanto iti balay da Amira ket kasaritak iti nalapat. Ania? Mayor, saan a mabalin ta nakabantay latta ita ti amana. Ta di pay met nakapan idiay taltalon. Wen gayam, ania. Pues, awagakto lattan iti cellphone-na. Di met nagsukaten aya iti SIM card, Mayor? Wen gayam, ania. Ngem saan a problema dayta, Buyong. Nadaras laeng a maalaak ti number-na. Kasano, Mayor? Damagekto ken ni Agripina, bareng no adda kenkuana. No maalayo ti cellphone number ni Amira ket maawaganyo, ania ti ibagayo, Mayor? Butbutngek kas iti panangbutbutengda kaniak. Mabiit laeng, umayen. Kumustakan, abalayan? Sika met gayam, abalayan. Sige, sumrekka. Ditoy uneg ti pagsaritaanta. Umayka. Agyamanak, abalin. Ay, itay nakapanaw ni Miguel idiay balay, ket di nagdagusko metten ti nagsukat, ket immayakon, abalayan. Dikay pay la naggiddan ken ni Miguel, ta dika man nangarkilan iti tricycle. Nagpaitulnogak ken ni Alvin a kaanakak, abalayan. Ta nairana met nga addada ken ni Ederlina a naggapu idiay parot. Kasta aya, nasayaat man ta umayka met sumarungkar, abalayan. Inkuyogmo koma ngarud ni Ederlina, a. Saan a nakaumay ta naalikuteg dagiti singin nga anakda ken ni Alvin. Kasta aya? Wen, abalayan. Saan man nga isu ti pagsaritaanta. Immayak ta kayatko met a makita no anian ti kasasaadmo. Mayaten ti bagik, abalayan. Nadaras a naglunik dagiti sugatko gapu ta napigsa dagiti agas nga inreseta ti doktor. Maabaymonto ngatan ti balasangmo inton agkasar, abalayan. Ay, mayatton a, abalayan. Ay na, imbag ta nalasatmo ni patay, abalayan. Ta no natayka, ay, diak la ammo no matuloy pay ti kasar dagiti annakta. Naimbag ti Dios, abalayan. Ket mamatiak iti pagsasao a no dimo pay oras, uray pirmen ti rigatmo, ay, saanka pay a matay. Wow! Nagpipintas dagitoy dinait ni Manang Candida a bado dagiti abay. Dayta kabassitan ti badonto ni Faith. Ket dayta sumaruno, ni met Siren. Mano amin ti gastosmo kadagitoyen, Miguel? Medyo dakkel met. Ngem saanmo a panunoten, Amira. Ti napateg, maaramidtayo met laeng ti arapaap ni tatangmo a nagarbo ti kasarta. No siak laeng ti masurot idi, uray huwes latta koman. Ti napateg, makapagkasarta. Ngem ti kayat ni tatangmo, masapul a nagarbo. Gapu ta adu kano dagiti kakabagianyo ken gagayyemna. Ket kayatna nga ipakita met kadakuada a naragsak ti kasar ti kakaisuna nga anakna. Ay, wen met ketdi a. Ay, mabiit laeng, adda umaw-awag kaniak. O ala, Kasaritam ngarud no asinoman dayta nga umaw-awag. Ta innak man kasarita ni Manang Candida. Saan a naka-phone book. Hello? Apay a dika sumungbat? Hello? Ania ti masapulmo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories. Naimbag nga orasyo manen, papagayam, ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Mabiit laeng a, Miguel, sungbatak. O, sige. Kasaritam ngarud no asinoman dayta nga umaw-awag. Mapanak man iti ayan ni Manang Candida. Saan a naka-phone book. Hello? Asino daytoy? Apay dika sumungbat? Ania ti masapulmo? Amira. Asinoka? Ania ti ibagam? Dimo kadin mabigbig ti bosesko? Ni Mayor Blasito. Siak, ta napateg unay a dambagek kenka. Awan panawenko a makisarita iti demonio. Agurayka. Dimo itdepen ti cellphone-mo. Kayatko laeng a maammuan no sika ti akinaramid iti pannakaipangpangta ti biagko. Ania? Adda mangipangpangta kenka? Nagsayaaten no kasta. Sapay la koma ta iti mabiit ket mapataydakan. Tonda! Uray mangbayadka pay iti sangabatalyon a hard killer, saanak a mabuteng. Demonioka talaga! Karasaen a mayor! No siak ti at-atapem iti pannakaipangpangta ti biagmo, awan ti kapasidadko nga agaramid iti kasta. Ha! Awanan bain! Dayta. Inigtepkon. Dinakon makasarita pay. Mayor! Ha? Apay nga imbarsakyo metten ti cellphone-yo? Nadadaelen. Nawarawaran, ah. Awan bibiangmo! Makapungtotak, Buyong. Ania ti kapungtotyo ngamin, Mayor? Ni Amira, kasla agsasao a saanak a mayor. Diyo mababalaw no saan man a nasayaat ti panagsungsungbatna kadakayo, Mayor. Ta dakkel ti basolyo kenkuana. Nabayagen a natangsit iti panagsungsungbatna kaniak. Kasla adda ipagpanpannakkelna. Talaga nga adda, Mayor. Asino? Ibagam man. Ni Miguel, Mayor. Pato a pangkis. Isu ngata nga agpayso ti pagpanpannakkelna. Isu a natangsit latta iti panagsungsungbatna kaniak. Wen, Mayor. Isu, ta dandanin ti panagkasarda. Pues, kayatko a lugobanyo. Ipaturayyo iti saan a makatakder gapu iti rigatna. Ania ti aramidenmi, Mayor? Ulit-ulitek nga ibaga kadi kenka. Ibaga la ngaruden! Lugobanyo! Ania? Wen ngem, makonsensiakami met a mangkabil kenkuana, Mayor. Ta awan met basolna kadakami. Kayatmo ta sika ti lugobak, ha? Apay a pinarusokandak, Mayor? Gapu iti pannangaasim ken ni Miguel. Ha? Ita, adda basolna kenkan. Ket no kayatmo ti makabales, aramidenyo ti imbagak. Wen, Mayor. Innak kasaritan dagiti kakaduak. Ta inkami rautenen ni Miguel idiay balayda. Ha? Isut' makagapu a kinabildak manen. Isu a nasken a makabalesak. Saan. Diyo rauten idiay balayda. Ta no kasta ti aramidenyo, mairamramanak. Kasano ngarud a makabilmi, Mayor? No dinakami palubosan a mapan rumaut iti balayda? Tsambaanyo lattan nga is-isu a magmagna iti dalan. Ngem saanko a kayat a makipagmansuka. Sika laeng ti mangmandar kadagiti kakaduam. Maawatam? Nabayagkayo met ken ni Miguel iti napananyo, ta ita laeng met ti sangpetmo, anakko. Napankami ngamin iti ayan dagiti abay. Ngamin, naglayonkami ngamin iti ayan dagiti napadait a bado dagiti abay. Isu nga, itaak la sumangpet, Tatang. Kunak no kinuyogmo itayen ni Miguel a napan nagpa-blotter gapu iti panangpaturong idi ni Mayor kenkuana iti paltog. Kinapudnona, Tatang. Kayatna koma ti agpa-blotter. Ngem, kunak met, awanto met la't mamaayna. Kadua ni Mayor dagiti pulis. Sabagay, didanto met la aksionan nga uray ireklamo ni Miguel ti Mayor. Wen, Tatang. Ket amangan no ad-adda laeng a gumil-ayab ti pungtot ni Mayor ken ni Miguel. Amangan no patayennanton. Nanang, dandanin ti kasarmi ken ni Amira. Adda kadin nakitayo a baboy a gatangenyo a maparti? Addan, anak. Ta napanak ken ni Andy itay bigat ket lima dagidiay mabalin a baboyna. Uray tallo laeng a baboy ti partientayo, Nanang. Uray ket agpartitayo met iti nua. Ken adda pay kalding ken sabali laeng diay malitson. Wen, baro. Amangan no di met la maibus dagiti saganatayo no adu unay. Apay a mulmulagatam ta regalo ti anakta a para ken ni Amira? Ne. Agsakitka metten. Nasakit kadi ti tianmo? Saan a ti tianko ti nasakit, Placido. Ania ngarud? Ti barukongko, kasla nakadagdagsen unayen. Gapu ta saanta met laengen a mabirukan ti anakta. Asino ngata nga agpayso dagiti nangkidnap kenkuana? Ta nagtallikudan met ni Miguel nga adda ammona iti panagpukaw ti anakta. Saan ngata a dagiti mangipangpangta kenka ti nangkidnap iti anakta, Placido? Wen nga agpayso. Amangan no isuda Agripina. No isuda, ket amangan no pinataydan ti anakta gapu iti ibagbagada a nagbasolam kadakuada. Oh, pato a pangkis. Urayak la simgar iti imbagam, Agripina. Rummuarak, ket siakon ti mangbirok ken ni Chloe. Ania? Adu dagiti mangbirbirok kenkuana. Saan a masapul a makipagbirokka pay. Magagaranakon a makakita iti anakta. Diak makaidna agingga ditay masapulan. Agpadata, ngem tay nakunakon, adu ti mangbirbirok kenkuana gapu iti inkarita a gunggona. Koma, ket mabirokandan sakbay ti kasar ni Amira. Tapno isunto met laeng ti mangiawat iti ginatangna a regalo para kenkuana. Pato a pangkis. Talaga kadi a kayatmo ti umatindar iti kasar ni Amira? Nga uray no awan ti maawatyo nga imbitasion? Amangan no saandan a nagpaaramid iti imbitasion. Isu nga inkamto lattan. Ania a dida nagpaaramid? Addanto pay naawaten ni Vice Mayor. Ania? No kasta, adda met la imbitasionda? Ken naikkan ni Vice Mayor? Wen ngarud, ulit-ulitem. Ket sika, adda kadi intedda kenka? Awan. Isu a diak agatindar. Apay a didaka inikkan? Idinto ta katalonantayo ida. Saan nabaybayag pay a katulongtayo ni Amira. Dayta ti pagkunaam a dida kayat a dumar-aytayo iti kasarda. Isu nga itedyo laengen iti sabali dagiti ginatangyo a regalo para kadakuada. Saan. Uray saandatayo nga imbitaran. Itedminto latta dagiti nagatangmin a regalo a para kadakuada. Agulimekkayo. Ulimek. Ta adda napateg unay nga ibagak kadakayo. Ania, Boyong, ania? Kayat ni Mayor a pagsiddukkeren ni Amira babaen ti panangmansutayo iti lalaki a pagtangtangsitna. Sino, Boyong? Sino? Ni Miguel. Ta isu ti atapen ni Mayor a pagpannakkelna. Isu a kayatna a luluentayo a kasla naluom a saba. No kasta, intay manen rumaut. Saan. Ta amken ni Mayor a mairamraman ti naganna. Isu a, saedentayo lattan. Hello, Amira. Immawagka. Gapu ta adda papananta. No saanka a busy. Uray busy-ak, no sika la ketdi ti agawis, sardengko pay laeng. Kasta ti kinaimportantem kaniak, Amira. Bolero. Dandanita la ngaruden agkasar, ta anginannak pay laeng. Pudno met ti ibagbagak. Ngem, sadino kadi ti papananta? Simmangpet ti batchmate ko a taga-Pampanga. Kayatko aya nga ammo kenkuana. Imbitaranta met iti kasarda. Idiay ayanna ti papananta. Asino a batchmate mo? Ni Marivic. Diay sikat a hairstylist iti maysa a salon iti Manila. Ngem naikamang iti Pampanga. Nasinged a gayyemko daydiay. Ah, kasta kadi? Wen, isu ti kayatko a mapanta awisen. Mabutengak met ngamin nga agmaymaysa a mapan. Adda pay ngamin mapagnana karayan. Wen, medyo narigat ti mapan idiay lugarda. Nangruna no dakkel ti danum. Adda met ketdi rangtay. Makalasa ti motorsiklo ken tricycle. O sige, agmotortanto latta ngaruden. Nasaysayaat sa no diay tricycle ti paglugananta. O sige, no isu ti kayatmo. Ania? Sige, Hepe. Umayak ita met laeng. Bye. Asino ti immawag, honey? Ni Colonel. Ania ti imbagana? Wenno nabirokanda kadin ti ayan ni Chloe? Saan pay. Ngem adda napan kano a lakay iti estasionda a nangibaga nga adda nakitana nga armado a lallaki iti Bantay Kiling, ket maysa a babai a nakapungo ti imana. Nakadaster kano iti nalabbaga. Ania? Diosko, insa metten Chloe. Ta nakadaster idi iti nalabbaga idi kinidnapda. Isu ngarud a kayatko a makasango ken makasarita daydiay a lakay. Ket mangipakitaak iti ladawan ti anakta. Umayak met, Placido. Kayatko met a pagsaludsodan ti ibagbaga ni Hepe a lakay. Ania ti kunam, Pasting? Rimmuar ni Miguel iti pagtaenganda a nakasakay iti motorsiklona? Surotenyo. Ania? Nasayaat no kasta. Sige ngarud, Pasting. Awagannakto no sadino ti napanan ni Miguel. Ta bareng maisayangkattayon ti mandar kadatayo ni Mayor. Kumustan ti marikriknam, abalayan? Mayaten, abalayan. Nagsublin ti sigud a pigsak, ken nagluniten dagiti sugatko, kasta met ti operasionko. Ay, nasayaat, abalayan. Tapno maabaymonto met laeng ti balasangmo inton agkasar. Wen a, abalayan. Okay, kumusta met ti panagsagsaganayo nga agina? Kinagpaysona, abalayan. Nakasagana aminen. Nakagatangkam payen kadagiti maparti a baboy a maisagananto. Ay, nagsayaat unayen no kasta, abalayan. Kasla makitkitakon ti kinaragsaktayto amin iti kaaldawan ti kasar dagiti annakta. Sapay la koma a, ta awanen ti sumangbay a parikut, abalayan. Awan met ngatan ti makatubeng iti kasarda. Ala, agsagsaganaka ketdi. Ta amangan no pagsalaendatanto, abalayan. Ay, pangaasim, abalayan. Ay. Dikanto koma paar-arburan no ibagadanto nga isalanak, ta diak ammo ti sumala. No ngay addanto mangisponsor iti panagsalata, Ay, abalayan. Uray pay. Talaga, diak ammo ti sumala, abalayan. Lalo no balsek. O, di, dayta ngarud Chatchan. Ta no agsubli-subli ta lattan iti salonan. No husto amin dagiti salaysay daydiay a lakay, Pasio, biddut ti atapmo a dagiti katal-unantayo ti akin-aramid iti pannakakidnap ti anakta. Asino ngarud dagiti nakita ti lakay nga armado a lallaki? Ken talaga ngata a ti anakta ti impabantayda? Dakkel ti atapko nga isu. Ta idi impakitata ti ladawan ni Chloe, ket kunana met a kaing-ingasna ti nakitana a babai a nakapungo ti imana. Sapay la koma ta matuntunanen dagiti pulis ti anakta. Talaga a nakapsut unayen dagiti pulis. No dida pay laeng mabirukan iti laksid nga addan sursurotenda a lead nga ayan ti anakta. Nakapsutda. Mabiit laeng. Adda awagko. Asino dayta nga umaw-awag? Sabali met a numero daytoy. Ken di met naka-phonebook. Ala, sungbatam ngaruden. Ta bareng dagiti nangkidnapen iti anakta dayta umaw-awag. Sige, mabiit laeng. Sumartengkan. Sumanaoka. Hello. Hello, kunak, apay a dika sumungbat? Ania ti ibagam? Ta apay nga inawagannak? Ken asinoka? Ania? Tulisankayo? Ken ania ti masapulyo? Dakayo kadi ti nangkidnap iti anakko? Apay a dika sumungbat? Agsaoka! Ania? Dakayo? Pato a pangkis! Kuarta kadi ti masapulyo? Mano ti kayatyo ta ita met laeng. Mapanak iti bangko, ket iruarko ti kasapulanyo tapno mawayawayaan ti anakmi. Pato a pangkis! Diyo kasapulan ti kuarta? Ania ngarud ti masapulyo? Ania? Kayatyo ti mangbales iti panangpadpadakesko kadakayo? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sige, Patsing, umayakon. Bye. Asino ti kinasaritam, Boyong? Ni Patsing, Mayor. Ania ti imbagana? Nasiimanda a rimmuar ni Miguel iti balayna. Ket dinagasna ni Amira iti balayda. Ket napanda iti Sitio Dingras. Ania ngata ti rantada idiay? Idinto ta nagrigat ti dalan. Magnada pay wenno aglasatda pay iti karayan. Gundawayanmin daytoy a mangaramid ti ipapaaramidyo kadakami, Mayor. Isu nga innak danonen dagiti kakaduak, ta saidenmi ida. Saanen, pabusoyam lattan dagiti kakaduam a mangmanso ken ni Miguel. Wen, ngem siak ti kunayo nga agmandar iti pannakamanso ni Miguel, Mayor. Adda sabali a papananta, Boyong. Sadino, Mayor? Idiay hideout. Kasaritak dagiti mabati a kakaduayo idiay. Ania ti ibagayo kadakuada, Mayor? Immawagen dagiti nangkidnap iti anakmi. Nakasaritak idan. Ket ania ti imbagada, Mayor? Ransom kadi ti kayatda, Mayor? Mano ti imbagada a ransom, Mayor? Saan a kuarta ti kasapulanda, Boyong. Ania ngarud, Mayor? Kayatda ti mangbales kaniak. Ania? Asino kadi dagiti nangkidnap ken ni Senyorita, Mayor? Dida kadi inyam-ammo ti bagbagida kadakayo? Amman, Boyong. Asinoda, Mayor? Wenno dagiti kadi at-atapenyo met laeng a katalonanyo a baribar ti panagpampanunotna iti nangkidnap ken ni Senyorita? Saan. No di ket dagiti tulisan. Ania? Ta apay, Mayor? Ania ti basolyo kadakuada? Imbagada a ti kano panangpadpadakesko kadakuada iti immatang dagiti tao. Apay, ammoda kadi a dakami ti nangraut iti balay ni Don Julio, Mayor? Ammoda. Nalasinda kano a kaduatayo diay maysa a natay nga impan dagiti pulis iti puneraria. Delikado ngarud ni Senyorita no kasta, Mayor. Ngem, ammo kadin ni Senyora, Mayor? Diak imbagbaga kenkuana. Rimmuarka dagus. Kalpasan a nakapagsaritakami iti pannakangiwat dagiti tulisan. Ania ngarud ti kayatyo ita a maaramid, Mayor? Gapu ta nagtumpong ti imbaga ti lakay kadagiti pulis. Maipanggep kadagiti armado a lallaki nga adda impabantayda a babai. Ken imbaga pay kaniak ti immawag a tulisan, kayatko nga ulientayo ti bantay. Miguel, malagipko, awan pay met ti paglawlawagan daydi pannakadisgrasiayo. Diak man ammo kadagiti pulis. No apay a dida met la mabirukanen ti akinlugan iti daydiay a van a nakadalapos kadakami. Talaga a nalaing iti linnemmengan dagiti nakalugan iti daydiay, Miguel. Wen ngarud. Mapantan itayen ti karayan. Umasidegta. Mayat met ti nangisardegam iti motorsiklo, aya. Kabatbatuan. Wen, Amira. Sige, mapanta itayen ti danum. Ditoyen. Adda met danum ditoyen. Ne, kitaem, oh. Adu ti agkakariam a kape dita, oh. Nagadugam ti kape ditoy igid. Agtiliwta. O sige, ta addanto luttuem a sidayo ken ni tatangmo. Unay kan. Tumapogta ngaruden, ah. Oops. O sige. Ne, aduda pay ti agkakariam iti ayan ti water lily. Wen ngarud. Makaaduta nga agpidot iti kape ditoyen, nagadu. Asino dagijay? Adda mangsitsitsit kadata. Miguel, agkakabanag a lalaki dagita. Immasidegda iti motor. Apay kadi, kakadua? Agdigoskayo kadi? Umaykan, Miguel. Saantan nga agpidut iti kape. Tumakdaktan. O, sige. Mapanta laengen iti ayan ti motor. Ania met? Ha? Apay a kitkitaenyo ni Miguel? Isu ti gaganami. Ania? Miguel. Ha? Adda kadi ti ibagayo kaniak? Daytoy ti ibagami kenka. Kabilennak! Kabilennak! Basolnak kadakayo! Saan! Dimi kayat nga isut' pagtangtangsitmo. Isu nga ipakitami kenka ti kinalokomi. Uray adda pagpampannakkelmo. Kayatnak latta a lig-isen. Tumarayka, Mira! Panawakannak lattan ditoy! Kaasianyo! Kaasimi kenkuana. Miguel! Nene, mataysan! Miguel! Ay, malemen. Ngem awan pay da Miguel ken Amira. Ay, naimmaasanda ngata ti nakisarsarita ken ni Maribek. Amangan no isu dayta nga agtuktuktok. Ngem, ilukatna met latta no katirida no kasta a sumangpet. Ay, saan la ketdi a ti anakko dayta. Ay, napilok. Mabiit laeng, umayakon. Ay, addaak, abalayan. Ay, na. Abalayan, nakaumayka man? Umayko ibaga nga idiay balay ti nagtarusan pay laeng ni Miguel. Gapu ta, ay, ta ania, abalayan? Apay a dimo ituloy? Ania ti napasamak iti anakko? Adu ti kammuolna gapu ta kinabkabilda. Ania? Ay, sino ti nangkabkabil kenkuana, abalayan? Ania ti nakabasolan ti anakko? Apay a kinabkabilda? Agulimekkayo! Ta adda napateg nga ibaga ni Mayor kadatayo amin. Ulimek! Ania ti ibagayo, Mayor? Limmawagen dagiti kidnapper. O, sinoda, Mayor? Dagiti tulisan. Isu a kayatko nga ulientayo ti Bantay Kiling. Ta posible nga idiay ti nangilemmenganda iti anakko. Sinoda, Mayor? Posible nga idiay ti ayan ni senyoritayo. Ta adda lakay a nakakita kadagiti armado a lallaki a nangipabantay iti anakko. Bareng sungbatanna ti awagko. Pumanaw lattan a di man la agpakada. Masuronak. Hello, Agripina. Ania ti ibagam ta immawagka? Saludsodem pay laeng no ania ti ibagak. Oh, apay a masuronka? Ania kadi ti basolko kenka, Agripina, honey? Ti ipapanawmo a dika nagpakada. Adu koma pay ti kayatko nga ibaga. Ngem itay agsubliak a napan nagtimpla iti inumenta a juice, awanka metten. Kua, Agripina. Immawag ngamin ti sekretariak, ta adda napateg unay a pinapirmaanna. Isu a nagdardarasakon nga immay ditoy munisipio. Sinberguensa! No rummuarka, agpakadaka met tapno dika birbiroken. Tepekon, masuronak. Agpayso ngata nga adda idiay munisipio? Arayko. Nanang, diyo met unay talmegan ti panangdengngepyo kadagiti kammuolko, a. Nasakit. Ania ngamin ti basolmo kadagiti nangkabkabil kenka, baro? Apay a minansodaka? Awan ti ammok a basolko, Nanang. No kasta, inabkabildaka laeng. Diak ammo. Basta ti nangngegko idi manmansondak, gapu kano ta siak ti pagpampannakkel ni Amira. Ania? Diak maawatan no apay a kasdiay ti naibaga dagiti lima a lallaki a nangkabkabil kaniak. Adda ngata pakainaikan ni Mayor Placido iti pannakabugbog ni Miguel? Naibagada idi nga isu ti pagpampannakkelko. Wen, nangngegko daydiay nga insawang ti maysa a nangbugbog kenkuana. Siak ti gapuna a kinapkapilda. Diay awanan bain a Mayor Placido. Isu la ketdi ti nangmanter kadagidiay. Awagak. Ket kasaritak iti nalapat. Hello, Amira. Kailiwnaka dita, immawagka, ha? Demonyo! Dimon ulit-uliten nga ibaga a demonyoak. Ta amangan no iti sumaruno, ibilinkon a patayenda ni Miguel. Ania? No kasta, pudno ti atapko a sika ti nangbilin kadagiti nangbugbog kenkuana? Wen! Ayupka! Saan? Ah, talaga a pagpungpungtotennak. Kayatmo ti papaltogak ni Miguel? Saan, saan, pangngaasim. Diyo patayen ni Miguel. Pues, sayaatem ti pannakisaritam kaniak. Diak kayat a madlawda a kasla kagurguranak. Ta amangan no agatapda nga adda inaramidko kenka madi. Talaga met kasta? Wen, agpayso nga adda. Kayatkonto pay a maulit. Ngem diak kayat nga adda makaammo a sabali. Diak kayat a madadael ti naganko a kas mayor. Maawatam, ha? Diosko, ikkannak pay iti kired a mangsaranget kadagiti pannubok iti biagko. Tulongandak, Apo. Amira. Ni Tatang. Nay. Apay nga agsangsangitka, anakko? Kua, Tatang, maluksawak ngamin iti pannakakabkabil ni Miguel. Makasangitak la unay. Ania ngamin aya ti nakabasolan ni Miguel? Ta apay a kinabkabilda? Awan kano met ti ammona a nakabasolanna kadagidiay, Tatang. No kasta, talaga a nagtripanda laeng a kinabkabil. Kasta ti ammok. Kasla ngamin nakadroga dagidiay nangmanso ken ni Miguel. Ay, ay. Iti ti rigatna no nakadroga ti maysa a tao. Didan ammo ti ar-aramidenda no naka-high-dan. Wen, Tatang. Uray kasano ngamin ti kinaiget ti gobierno maipapan iti droga, adu latta dagiti agar-aramat iti droga. Ani, nagtignay kadin dagiti pulis a napan nagsawar idiay Bantay Kiling a nakakitaan ti lakay kadagiti armado a lallaki ken ti babai a nakareppet ti imana? Saan pay. Apay a dida pay la agtignay a dagus? Agurayka. Agsagsaganada pay laeng. Awagak ni Hepe, ket dagdagek ida. Nasken a makitatan ti anakta, Placido. Dika unay agganat. Ta amangan no ad-adda laeng a maisagmak ti anakta. No saan a maplano a nasayaat ti iwayat dagiti pulis. Madandanaganak unayen. Awan pagdanagam. Agkararagka ketdi no ammom ti agkararag. Ta sapay la koma ta mariskioda ti anakta. Umayka ngarud. Inta agparintumeng iti altar. Duata nga agkararag ken ni Apo Dios. Sus! Sika laengen! Dinak iramraman kadagiti a bambanag a agribina. Diak ammo ti agkararag. Dayta ket, dimo kayat a pulos a serken ti simbaan, isu a dimo ammo ti agkararag. Hustonan! Iramramannak lattan iti kararagmo. Boyong, kayatko nga umun-unakayo ngem dagiti pulis. Isu a pagsaganaem dagiti kakaduam. Nakasaganakamin, Mayor. Mapanak maitayen iti hideout. Ngem isu met ti asidegyo kaniak. Sapay la koma ta iti kaaduyo, dakayo ti makaisalakan iti anakko. No agtipon ti puersami kadagiti pulis, ket sigurado a maisalakanmi ti anakyo, Mayor. Ngem saan a mabalin a maammoan dagiti pulis ti misionyo. Diak kayat a maammoanda nga adda nallimed a tao. Isu a dika agpakpakita kadagiti pulis ta am-ammodaka. Wen, Mayor, dikay madanagan. Ta kanayonak a nakamaskara no kastoy nga adda misionmi. Ngem kasanon no mapagbiddutandakami dagiti pulis a dakami ti tulisan, Mayor? Saan a mabalin a dakayo ti agraranget. Liklikanyo ti makirinnupak kadakuada, nalawag. Wen, Mayor. Sige, mapanka ngaruden. Agtignaykayon. Nakasaganakayo kadin, kakadua? Nakapatpateg unay daytoy a misiontayo ita. Ta datayo ti pinusgan ni Mayor a mangisalakan ken ni Senyorita Chloe iti ima dagiti tulisan. Wen, sige, no. Patayentayo amin a tulisan. Isabtayo ida. Wen, ikarigatantayo nga ibusen amin ida. Ngem alwadanyo laeng nga iramraman ni Senyorita Chloe no agbusi dagiti igamtayo. Ken imbaga ni Mayor, no makapagdadanontayo kadagiti pulis, ket dumistansiatayo kadakuada. Tapno awan ti mapasamak a ranget. Saan nga ammo dagiti pannakabagi ti Linteg a private army-natayo ni Mayor. Isu a liklikantayo ti panagrarangettayo kadakuada. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Miguel, kumustakan? Naimbaganen dagiti kamuolko, Amira. Nasayaat no kasta. Kababain no kakamkamuolka inton agkasarta. Ngem, asino ngata dagiti awanan bain a nangsaed kadata? Addanto latta aldaw dagidiay. Bay-amon. Saanmo a panunoten dagidiay. Lukayam ta barukongon. Ni Apo Dios lattan ti makaammo kadakuada. No apay ket ngamin nga adu dagiti tattao a baribar ti panagpampanunotda. Basta, lipatemon ti napasamak, Miguel, ha? Umadalin ti kasarta. Isu koma ti pagsaritaanta. Isu ti ikkanta iti atension. Saanka nga agdanag. Nakasaganan dagiti masapsapulta nga agkasar. Wen gayam, inton bigaten ti naka-schedule a panagseminarta. Sapaentanto ti mapan. Tapno nadardaras a malpas, ket makaawidta met a dagus. Uray sapaenta ti mapan. No maladawto met dagiti kagiddanta a maseminar, awan latta ti serbina. Ammota ngarud met no sapaenda ti mapan. Isu a nasaysayat met laeng no masapata. Placido, ania ti pampanunotem? Ta nakaad-addayo ti turong dagiti matam. Wenno, madanaganka kadi met laeng iti kaawan pay ti anakta? Nabayagen a madandanaganak. Diak la ipadpadlaw. Ta diak kayat nga ad-adda nga agluboy ti riknam no ipakitak ti panagdanagko. Ania? Ngem saan a ti situasion ti anakta ti pampanunotek iti agdama. Ta nagtignay metten dagiti pulis a napan iti Bantay Kiling. Ania ngarud ti pampanunotem? Ti dagatayo a kayat dagiti katalonantayo nga agawen. Agdanagka met laeng nga amangan no mailabanda a maagraryo ti dagatayo. Kasta kadi, Placido? Saan. Ta uray aniat ar-aramidenda, diak ipallubos dayta. Ngem adda pampanunotek nga aramiden ni Agripina. Ania, honey? Mabalin kadi a maammoan? Ania ngata no mangipatakdertayo iti pribado a pagadalan iti sakup ti dagatayo a kayatda a tagikuaen dagiti katalonan? Ania? Ken saan la a dayta. Mangipatakdertayo pay iti pribado nga ospital tapno isardengdan ti panangagawda iti dagatayo. Good idea, honey. Nakapimpintas ti planom. Ta pagsayaatan met laeng dagiti kakailiantayo no maipatakder dagiti ibagbagam. Wen, ken nayon pay a pamastrekantayo ta pribado met nga eskuelaan ken ospital. Mayat, honey. Ken maymayat no mangipatakdertayo pay iti apartment iti asideg ti eskuelaan ken ospital. Wen, tapno adda agabang, makakuartatayo pay. Nangruna dagiti estudiante, dagiti teachers, doktor, ken dadduma pay. Mayat, honey. Ken siempre, adu latta dagiti masulit nga agluto iti kanendanto. Isu a maymayat a mangipatakdertayo pay iti class a restaurant tapno kompleto. Aginanatay pay, Buyong. Nabannogkami. Sige, kakadua. Agsardengtayo pay la ngarud, kakadua. Ta aginanatayo. Sige. Nangaton na tayo. Bareng iti itatapawtayo ditoy Bantay Kiling. ket makitatayon ti kuta dagiti tulisan, kakadua. Nakarasakas iti daydiay a bandapyo. Agsaganakayo. Amangan no kalaban. Adda manen. No asinoka man, ket matayka. Ha? Alingo ti adda iti kasamakan. Isu ti nabaltogam. Addan paratientayo a sidatayo ditoy bantay, kakadua. Lando, Pasio, inkay alaan ti napasag nga alingo. Dalasenyo. Madamdamanton nga ituloytayo ti agsawar. Partientayo pay nga umuna ti napaltogak nga alingo. Uray ket adda met ti pangpartitayo. Ha? Adda nangpaltog kada Lando ken Pasio. Kakadua, kalaban! Aglingetkayo! Balsenyo ida! Banat! Uray aduda! Saantayo nga agatras! Makilabantayo! Ket agawentayo kadakuada ni Senyorita! Oh! Maurusok manen. Ania't mapaspasamakmo? Apay nga agduldul-oka manen a kas kala aginaw? Ha? Ne, Oh. Apay a mulagatannak a kasta? Kua, saanak a aginaw, Tatang. Nalamiisan laeng ti rusokko. Ti nasayaat, agpelleska. Kuyogenka man a mapan agpa-check up. Ha? Ay, diak kayat, Tatang. Awan sakitko. Ngem masansan met a kastaka. Nasaysayaat no agpakitaka iti doktor. Tapno maresetaannaka iti agasmo. Ala, agpelleska, ta kuyogenka. Apay nga ipilityo? Ha? Kunak la ngaruden nga awan sakitko. Immato met ta bosesmo, anakko. Ay, kua, pasensiakayon, Tatang. Diak ngamin masalkedanan ti panagsakit ti rusokko. Ken masuronak iti imbagayo a kaslaak aginaw. Sige, ditakayon, Tatang. Na, immadayaw. Ay, madi ti aldaw ti anakko ita, a. Ta dinil-agannak ketdi. Ala, maawatak lattan. Ania, madaman ti ranget dita bantay Kiling, Boyong. Asino dagiti karangrangetyo? Dagiti tulisan, Mayor. Ah! Nakitayo kadin ti anakko? Alwadanyo! Amangan no matamaan kadagiti balayo. Saanmi pay a nakita, Mayor. Dita kadi mismo a kutada ti paglalabananyo? Saan, Mayor. Ta awan met makitami nga abong-abongda ditoy. Kasano ngarud ti pannakaengkuentroyo kadakuada? Bayat ti panaginanami, adda nagkarasakas iti saan unay nga adayo kadakami. Ania ti simmaruno a napasamak? Pinaltogak ti nagkarasakas. Ta ti ammomi ket kalabanan. Ngem alingo met gayam. Ket idi ibaonko da Lando ken Pasio a mapan mangala iti naidasay nga alingo, adda nangpaltog kadakuada a tulisan. Ania? Oh, pato a pangkis. Addada gayamen iti asideg, ket naalarmada iti panagpaputokko. Oh, alwadanyo no mairamraman ti anakko, Boyong. Ti panangisalakanyo kenkuana ti kangrunaan a misionyo. Mabiit laeng, umayakon. Tata Matias, naimbag nga aldawyo. Sika met gayam, barok. Sige, sumrekka. Saanen, Tata. Dagasek laeng ni Amira. Ita ngamin ti naka-schedule a seminarmi. Nakasukat kadin? Ay, kua, saan pay? Ken maturog ni Amira. Ania? Nalipatanna kadi ti seminarmi ita? Diak ammo. Ngem nagduldul-o manen itay. Nalamiisan kano ti rusokna. Itay ibagak a kuyogek a mapan agpa-check up tapno maikkan iti agasna. Nagunget ketdi. Ania? Kinaungetnakayo? Wen, sa madi ti aldawna ita, barok. Saanyo ngaruden a ringen, Tata. Amangan no agunget manen. Innak lattan ibaga nga iti sumarsarunonton nga aldaw ti panagseminarmi. Salbag. Tallo manen dagiti natamaan a kakaduami. Adu dagiti kalaban. Kabisadoda ti pasikpasik. Mataytayo amin no ditay palagsanon. Wen, ngem kasano ngaruden a ma-rescue tayo ni senyorita no agsanodtayo? Ha? Pulis! Dagiti pulis! Dagiti pulis! Nakadanonda metten ditoy Bantay Killing, kakadua. Ket isudan ti bimmanad kadagiti kalaban. Yes, sir! Ha? Datayo met ti pinasaksakanda. Aglingedkayo! Ay, pagarup na, pulisantayo, Puyong! Delikado tayon. Duan a grupo dagiti mangbanbanat kadatayo. Dagiti tulisan ken dagiti pannakabaka iti linteg. Sumalon tayo! Wen, bumaba tayon. Saan a mabalin a makilabantayo met kadagiti pulis. Atras! Ania, bumabbabakayon? Apay, naisalakanyon ti anakko? Saan, Mayor. Ngem adun ti natay kadakami. Isu a nagatraskami. Tonto! Nalalaing pay gayam dagiti tulisan ngem dakayo. Nabilbileg kadi ti armasda ngem dakayo. Saan la nga dagiti tulisan ti nagbalin a kalabanmi, Mayor. Sino pay? Dagiti pulis. Addada metten ditoy Bantay Killing. Ket ipagarupda a tulisankami met. Ania? Dakayo met laeng idi ti nagkuna, Mayor. Aliklikanmi ti makilaban kadagiti pulis. Isu a nagatraskami. Oh, pato a bangkis! Miguel, di met napankayo nagseminar ken ni Amira? Saankami a natuloy, Nanang. Ne, ta apay? Nalipatan sa met ni Amira. Idi innak dagasen, matmaturog met. Di pinariingmo koman ken ni Matias tapno nakapankay met laeng. Maamak ni Tata Matias a mangriing, Nanang. Ta sakbay a naturog ni Amira, nagduldul-o kano manen. Ania? Unayen, masansan met laengen nga agduldul-o diay kaayan-ayatmo? Wen ngarud, Nanang, no malamiisan ti rusokna, wenno adda makanna a kagura ti tianna, marurusoken. Ket daydiay, agdul-o manen. Sapay la koma ta ma-rescue dagiti pulis ti anakmi. Madi ti panagraranada kada Buyong idiay bantay. Placido, itay pay a palpaliiwenka. Pagnaka a pagna a kasla dika makaanak a pusa. Ania aya ti pakaburiburam? Dagiti pulis a nag-rescue, nakaengkuentrodan dagiti tulisan. Ania? Diosko, amangan no mairamraman ti anakta ket lalamiiston a bangkay nga ayawidda. Saan man a ti lalablabidem, Agripina. Ta amangan no pumayso. Urayenta no ania ti banag ti panang-rescue-da iti anakta. Ania? Immay ni Miguel itay, Tatang? Wen, ta umaynaka koma dagasen. Ta ita gayam ti seminaryo koma, balasangko. Wen gayam, nalipatak metten. Apay a saandak a riniing? Saankan a riniing a, ta amangan no agungetka manen. Laklakayanak a maung-ungetan. Dispensarendak la koman, Tatang. Diak met napakadaanen daydiay. Itay laeng nga inungtannak a, anakko. Ay, pakawanendak koma, Tatang. Ngem, saanton a maulit daydiay. Nasayaat no kasta. Ta nakababain no ung-ungtannak nga amam. Wen ngarud, Tatang. Napudot la ngamin ti ulok. Isu a kasdiay, Tatang. Pasensiaandak la koman. Itay siak ti saan a makatalna. Ngem ita sika met ti pagna a pagna. Oh, madanaganak unay iti naibagam a madama nga aglalaban dagiti pulis ken dagiti tulisan idiay Bantay Kiling. Pagkalmaam lang ti riknam. Ta amangan no maatakeka. Ta kasano koma a mapagkalmak ti riknak? Idinto ta biag ti anakta ti nakataya. Oh. Kunak met, pagtalnaem ta riknam. Urayenta ti banag ti panang-rescue-da. Saanko ngarud a mapagsusurot payen ti kararagko gapu iti nalaus a nerbiosko, Placido. Ania ngata no mapanta met idiay Bantay Kiling? Ania? Pato a panggis. Masang-atmo ngata daydiay a bantay, ta nakangatngato ken narigat ti dalan ta nasamek. Ikarkarigatak! Ditoyta lattan balay. Agurayta iti damag. Awagam ngarud ni Hepe, ta mangibaon iti back-up kadagiti pulisna a makilablaban kadagiti tulisan. Ammoda ti ar-aramidenda, Agripina. Saan a rumbeng a siak ti agkiddaw iti back-up, ta awanak met. Wen a, ngem amangan no maabak dagiti pulis. Kunak met a dimo degdegan ti nerbiosmo. Apay ngamin a puro negatibo ti pampanunotem? Ne, dawagko. Talnaka. Hello! Sika met gayam, Sarhento Dumlao. Anian ti mapaspasamak dita bantay? Pato a panggis? Saanyo a nakita? Awan latta ti mamaay ti pannakilabanyo? Diyo met gayam na-rescue ti anakko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Hello, Miguel. Immawagak. Naistoria ngamin ni Tatang nga immayka kano ditoy balay ngem matmaturogak. Nalipatak ngamin ti naka-schedule a seminar ta. Saan a bale. Impa-reschedule kon. Kasta? Binabalawko pay ngarud ni Tatang ta saannak a riniing. Nakapanta koma met laeng. Agamak itay ni Tatangmo a mangriing kenka. Ta amangan kano, napudot pay laeng ti ulom ket maungtam manen. Ah? No kasta? Naibagana kenka a nakaungetak? Wen, apay ngamin a napudot ti ulom itay? Kua. Ti rumbeng a maammuanna ti gapuna. Hello, Amira? Dika met agtagarit? Kua, dengdenggenka, Miguel. Oh, apay ngarud a dimo sungbatan ti damdamagek? Ania itayen ti damdamagem? Kuna, apay nga agpupungtotka itay? Ania ti makagapu? Kua ngamin, gapu iti panangpilit ni Tatang kaniak nga ipannak iti doktor. Idunto ta awan met sakitko. Nagdulgul-oka kano manen. Sa kalpasanna, ibagam nga awan annanayan. Amira, nasaysayaat koma no nagpa-check up ka iti doktor. Ta bareng maikkannaka iti agasmo. Ay, gagangay laeng daydiay a mapaspasamak kaniak. No ngamin adda makanko a kagura ti tianko ket malamiisan ti rusokko, isu daydiay. Diyon ipilit nga agpa-check upak iti doktor, Miguel. Saanta latta a na-rescue ti anakta, honey. Saantan sad a makita a simmibiag ti anakta no kastoy laeng. Ania gayam? Saan man a dagita ti lablabidem? Ad-adda la nga kasla dumagsen ti sasaden ti anakta gapu kadagita nga ibagbagam. Tangay awan maar-aramidan dagiti pulis. Datan ti mapan mangtunton iti anakta idiay Bantay Kiling. Agmauyongka kadin, Agripina? Kayatmo a data met ti i-hostage dagiti tulisan? Diak kayat ti mapan. Ta no mapataydak, sigurado nga agragragsaken ni Vice Mayor, ta isun ti agbalin a mayor. Sinberguensa! Ta napatpateg kadi pay laeng ti kinamayormo ngem ti anakta. Adu ti mabalinko a mandaran nga uray saanta nga agtignay. Isu nga agulimekka laeng, Agripina. Maawatam? Adda ammok a makaagas iti masansan a pannakarurusok ti ayan-ayatmo. Ay, no kayatmo ket, innakto idiay bantay ta agalaak. Ania a klase nga agas daydiay, nanang? Dalaw bakir, ken tay ukis ti kayo a nalabbaga ti bulongna. Maanger ket isu ti inumennanto. Siguradokayo a mayat dagiti imbagayo, nanang? Wen, pagikkat iti lamiis ti rusok dagiti imbagak, barok. Ala man ngarud, nanang. Inkayto man agala, ta innakto ited ken ni Amira. Ta isu ti angeren ken inumenna. Addakay kadin dita hideout tayo, Buyong? Wen, Mayor. Ket insangpetmi dagiti natay a kakaduatayo. Umayyo met kitaen ida iti maudi a gundaway, Mayor. Wen, talaga nga umayak. Ngem, kumalikay lattan iti pangitanemanyo kadakuada. Saantayo kadin nga ilungon ida, Mayor? Saanen! Isu pay a gastos. Ken amangan no adda makaduktal dita hideout tayo. Bungonenyo lattan ida iti ules dagiti itanemyo a kakaduayo. Nalawag kadi met laeng? Papanam ta nakaibarikeska met iti buneng, abalayan? Innak iti bantay, abalayan. Inka kadi mangayaw? Saan, no di ket innak mangala iti agas ti balasangmo. Tapno saanton nga agduldul-o a kasla aginaw. Ha? Ania nga agas ti alam idiay bantay, abalayan? Dalaw baker, abalayan. Ken tay ukis ti kayo a nalabbaga ti bulongna. Isunto ti maanger nga ipainummo ken ni Amira. Mayat ngata daydiay, abalayan? Pagikkat ti lamiis ken dakes nga angin iti rusok dagiti ibagbagak nga agas, abalayan. Ay, no kasta, ket kaduaenka ngaruden. Duatan a sumang-at idiay bantay. Ay, saanen, abalayan. Nakababain no adda makakita kadata nga agkuyog. Ta apay koma a nakababain? Ibagadanto pay nga adda met relasionta, ket inta ag-date iti bantay. Maan-ano koma no ibagada ti kasta, abalayan. Di ipaypaysutan no adda rummuar a tsismis nga adda met relasionta. Ania? Ay, diak kayat, abalayan. Ne, ta apay met, guapoak met, a kas makitam. Natangken pay laeng dagiti muscle ko, ay. Uray pay, abalayan. Awanen ti gartemko a makiasawa. Kunkunam laeng dayta, ta di pay nariing ti riknam. Dinak man sulisogan, abalayan. Ditaka man laengen. Ne? Gimmuran sa metten ni abalayan. Ngem no mapagmayatko a ket awan dakesna. Derak a dagiti imbagak no mariingko ti riknana. Papanam, Placido. Kasangsangpetmo laeng itay a naggapu idiay munisipio, ngem rantam sa manen ti rummuar. Wen, ta adda ti problema dagiti leaders-ko inton eleksion. Kayatda a bumallaetak ta bareng maurnosko ida. Asino a leaders-mo dagiti agaapa? Dimon saludsoden. Sige, mapanakon agripina. Mabiit laeng, adda pay ibagak. Ania pay ti ibagam? Simmangpeten ni Engineer Juan a naggapu idiay Mindanao. Mayat nga isunto ti kasaritam kadagiti naibagam idi a kayatmo a maipasdek iti dagatayo. Ala wen, pawagakto iti sekretariak. Pamayekto idiay opisina, ta isunto ti panagsaritami. Ania ti kinunayo, Tatang? Nakitayo ni Nana Salud iti nagsapalan ti dalan a nakaibarikes iti buneng? Wen, anakko. Idi makitak ngarud a nakaibarikes iti buneng ket malagipko la unay ti Ilocana a banwar a ni Gabriela Silang. Ania? Apay, adda kadi pagkakaingasanda iti daydiay a banwar? Adda ngarud. Ala, adda man no adda, Tatang. Ngem, saan a dayta ti kayatko a damagen kadakayo. Ania ngarud? Sadino ti napanan ni Nana Salud? Apay nga adda bunengna a kunayo? Nagpabantay. Ania? Mapan mangayo? Adda met ni Miguel nga ibaonna a sumang-at iti bantay a mapan mangayo. Saan a kayo ti gagarana idiay. No di ket mangala iti agas ti sakit ti rusokmo. Ha? Adda kano ammona a nasamay nga agas iti panagduldul-om. Maikkat kano pay ti dakes nga angin iti tian. Tatang, diak kayat ti uminum iti uray ania nga agas nga ibagbagada. Amangan no madegdegan laeng ti sakitko no uminumak iti diak ammo wenno masigurado nga agas. Agtalekka ken ni abalayan. Alangan nga ipainumna kenka ti makapadegdeg iti sakit ti bagim. Wen, ngem. No aniaman ti itednanto nga agasmo, angerekto, ta isu ti inumam, anakko. Dagita dagiti natay a kakaduatayo, Mayor. Paanto a bangkis. Uray da la walo. Nagadun ti naksay kadakayo, Buyong. Dagiti pulis nakapatay kadagiti dadduma a kakaduatayo, Mayor. Ania? Mabalin nga ad-adu koma pay ti napatayda kadakami no dikami nagsanud, Mayor. Awanen mabalintayo. Nalpasen ti laban, ket saantayon a maisubli pay ti angesda. Wen aya, nakakalikay kadin iti pangitabonantayo kadakuada? Wen, Mayor. Maymaysa nga abut lattan ti pangitabonantayo kadakuada. Mayat latta, ta awan metten ammo dagiti nalpasen a natay. Koma ket mailungonda met a, Mayor. Tapno nadisdisente koma met laeng ti panangitabontayo kadakuada. Saanen a nasken. Bungonenyo lattan ida iti saggaysa nga ules. Kalpasanna, itabonyo idan. Ay, Miguel! Miguel, anak, addaakon! Nana, nakaalakay kadi met laeng kadagiti ibagbagayo nga agas ni Amira? Wen, barok. Isu daytoy adda iti sakupitko. Kitaek man dagiti bagbagayo nga agas, Nanang. Mabiit laeng ta ibabak. Adtoy. Kitaem, barok. Ukis ti kayo a nalabbaga. Ken ania daytoy akikid a bulong, Nanang? Dayta ti makunkuna a dalaw, Bakir. Dagitoy dagiti maanger nga inumento ni Amira tapno sumardengen ti panagrurusokna. Bareng kayatnanto a nga inumen no maanger dagitoy, Nanang. Ibagam a nasamay dagitoy nga agas, barok. Ta herbal dagitoy, uray makaaduna ti uminum. Sige, Nanang. Siakto lattan ti mangipan kadagitoy. Apay ngata a di met la sumangpeten ti asawak? Inkam koma idiay istasion ti pulisia. Ta ammoenmi no anian ti plano dagiti pulis iti pannakapaayda a mangrescue ken ni Chloe. Ti cellphone ko. Asino ngata met daytoy nga umaw-awag? Saan met a naka-phone book? Hello? Hello, kunak. Apay a dika sumungbat? Asino ti masapulmo? Ania? Ti asawak ti kayatmo a makasarita? Awan ita ditoy balay. Adda napananna. Apay, asino kadi daytoy? Ania? Pulisan? Sadino ti pangilemlemmenganyo iti anakmi? Ibagayo koma. Ta umayko sukonen. Wen, maituredko ti umay. Ibagam no sadino ti pangkitaek iti anakko. No isu ti kunam. Sige. Ania? Saanak a mangikuyog iti kaduak. Wen, agmaymaysaak nga umay. Ibagam ngarud no sadino ti pangkitaak kadakayo. Amira! Amira, umayak man! Oh, saan? Mabiit laeng, Miguel! Adda gayam. Bareng no kayatna dagitoy nga agas. Ania ti ibagam? Nakaumayka man? Adda itedko kenka. Ha? Sumrekka pay ngarud, a. Saan a ditoy. Sumrekka. Saan a ditoy ridaw ti ayan ipagsaritaanta. Agyamanak. Inyegko dagiti agas para iti masansan a panagsaksakit ti rusokmo, Amira. Ania? Isu dayta nakasupot? Wen, rinanta ni Nanang nga innala dagitoy. Kitaek man. Oh, dagitoy, oh. Ukis ti kayo a nalabbaga ken adda pay marapan, aw. Daytoy met ti ibagbagada a dalaw, bakir. Pagikkat kano iti dakes nga angin iti tian. Ken nasamay nga agas kano iti panagpanaas ti rusok. Kasano ti pamay-an kadagitoy, Miguel? Pagtipunem kano nga angren daytoy ukis ti kayo a nalabbaga ken toy dalaw, bakir. Isu kano ti inumem tapno maagasanka. Ay, diak kayat. Amangan no masabidonganak pay kadagita. Ha? Awan kadi ti talekmo ken Nanang? Alangan met nga isangmaknaka. Idinto ta dandanika nagbalin a manugangna. Sabagay. Oh, alaem ngaruden, ta angerek. Siakon ti naganger kadagiti inyeg ni Miguel nga agasmo. Isuda ti nakabaso ita, ania sinegko. Ala, inumem. Tatang, amangan no agduaduaak kadagita. Mabutengak a manginum. Awan ti rumbeng a pagbutengam. Nasamay kano nga agas daytoy. Ala, awatem ta inumem. Sige man laeng. Ano? Madi, nagpait, Tatang. Madi? Napait? Ay, mayat nga agas no napait. Talaga a pagikkat iti dakes nga angin dayta. Ala, inumem amin. Diak sa maibturan nga inumen amin. Nagpait, Tatang. Saankan nga ubing a bassit tapno dimo maibturan ti pait. Ala ketdin, ibusemon dayta adda iti baso. Wen, Tatang. Dayta, talaga a nagpait. Saan a bale, ta nainummo amin. Ala, inka pay la agidda idiay silidmo, ta pangsintiram iti bagim no adianto ti mariknam balasangko. Wen, Tatang. Sige, panawankayo pay ditoy. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Naitabonan dagiti kakaduatayo nga awan gasatna iti laban, Mayor. Masianak unay kadagiti naulila a pamiliada. Isu nga, alaem dagitoy a nakasubri. Inka ited kadagiti kameng ti pamiliada Buyong. Ania ti nagyan dagitoy a subri, Mayor? Kitaem! Tapno dika nagsaludsod, tonto. Uray ket nakalukat ta maysa a sobre nga inyawatko. Ania aya ti nagyan dagitoy? Ha? Binandel a kuarta? Walo dagiti natay a kakaduatayo. Walo met dayta a sobre, ket sagmamaysada a bandel. 100,000 ti kada pamilia a naulila, Mayor. Wen, kasupapak ti panagserbida a tao. Mayor, daytoy a kadakkel a kuarta nga intedyo kadagiti naulila. Ket amangan no adda agessem a matayen kadagiti kakaduatayo. Tapno makaawatda iti 100,000. Salbagka. Apay nga impaturongyo metten ta paltogyo kaniak, Mayor? Amangan no sikan ti agessem a matay. Gapu laeng iti 100,000 pesos nga itedko. Ay, saan, Mayor? Ibagam! Diak pay kayat ti matay. Dagiti kakaduatayo ti pagdamaganyo. No adda mayaten kadakuada a mabayadan ti biagna. Asino kadakayo ti mayat a mangilako iti biagna iti 100,000 pesos? Ta isun ti pangibuntonak iti pungtotko, ha? Pato a panggis. Awan met mayat, Buyong. Ngem no agsasaoka, kasla rupat kuarta unay dagiti kakaduayo. Wenno sika, kayatmon? Ha? Anay, anayko, nagsakit ti tiyanko. Agsakit metten ti tiyanko gapu sa idiay ininumko. Diosko, ti dakesna no agpadaraak ketdin. Amira, lukatmo ti ridaw, ta uminumka manen iti inangerko nga agasmo. Painumennak manen ni Tatang. Mira! Diak kayaten, Tatang! Ad-adda met nga agsakit ti tiyankon gapu idiay ininumko. Ania? Ibellengyon dayta nga inangeryo! Saan a makaagas! Agripina, ayanmo kadi, addakon. Adda papananda. Ne. Apay nga awan sumungbat? Mapanak man idiay komedor. Amangan no adda manen idiay a tumultulong nga agluto. Cellphone ko. Mapit laeng. Oh, isu met gayam daytoy umawawag. Awan met gayam ditoy balay. Hello, Agripina. Ayanmo? Makitakon ti anakta, Placido. Pato a panggis. Ania ti sarsaritaem? Apay ayanmo? Addaak iti dalan nga agturong iti pagilemlemmenganda ken ni Chloe. Ania? Mapanka idiay bantay? Saan nga isu ti papanak. Ta saan nga idiay ti pakakitaak iti anakta. Sadino ngarud? Ammom kadin ti ayanna? Immawag kenka dagiti kidnapper? Wen, inawagandak, ket imbagada a makipagkitaak kadakuada no kayatko a makita ti anakta. Ania? Agripina, napegka ti aramidem a panagpakita kadakuada. Isu nga agsublika, ta planuentayo a nasayaat ti aramidentayo. Ania? Ay, saan? Diak kayat ti agsubli, Placido. Kayatko unayen a makita ti anakta. Pues, ibagam ngarud no sadino a lugar ti pagkikitaanyo kadagiti tulisan. Ta ita met laeng, mangipaunak iti pulis a mangbayabay kenka. Ay, saan? Ad-adda laeng nga agpegka ti anakta no adda kaduak a pulis. Awan, ngem. Wah, amangan no kidnapendaka met, Agripina. Saanka kadi a mabuteng? Naturedak no pakaseknan ti anakta, Placido. Isu a baybay-annak lattan. Ah, pato a panggis. Ad-adda laeng a tumaud ti parikut iti ar-aramidem. Isu a no dimo kayat ti agsubli, Ibagam ti lugar a papanam tapno surotendaka. Lamigitek. Diak kayat nga ibaga. Sige, bye. Wah, Pato a Pangkis. Iniddemnan. Masapul nga i-report ko a dagus kadagiti pulis ti aramiden ti asawak. Ta amangan no maisagmak. Ay, nasayaat unay ta immayka, Miguel. Kayatko ngamin a damagen no pinainumyo ni Amira iti inangeriyo nga agasna, Tata. Wen, pinainumkon itay, ngem nagsakit ti tianna. Ha? Isu a dinan inulit ti imminum. Adda pay laeng iti siledna. Ania? Mabalin kadi a kitaek, Tata? Umayka, ta mapanta iti ayanna. Wen, Tata. Nek, isu met ti rimmuar iti siledna. Naimbag ta immayka, Miguel. Gapu ta kayatko a maammuan no epektibo met laeng ti innala ni Nana nga agasmo. Ala, agsarsaritakayo latta, a. Ay, innak man pakanen dagiti manok kada pato. Wen, Tata. Madi diay inanger ni tatangko nga ibagbagayo nga agas, Miguel. Nagsakit ti tianko gapu idiay sangabaso nga ininumko. Naglukon. O, sige. Saanmo ngaruden nga uliten ti uminum. Amangan no agsakit manen ti tianmo. Talaga a diak kayaten. Isu a pinaibellenkan ken ni Tatang. Pasensiakan no saanmo a kaalaan daydiay nga agas, Amira. Awan pagdanagam. Awan pabasolek iti panagsakit ti tianko. Kayatmi laeng nga agimbagka koman. Kasano? Masansanmo ti panagpampanaas ti rusokmo ken ti panagduldul-ong. Isu a napan nangala ni Nanang iti agasmo. Pakibaganto lattan ken nanangmo ti panagyamanko. Ammok, isakitnak la ngamin unay. Wen, Amira, idanonkonto kenkuana. Ditoy kamposanto ti balay Kal ti imbaga idi ti immawag a pangkitaak kadakuada a pakairamanan ti anakko. Ngem apay nga awan met matatao? Ay, ditoyak latta rukib ti bato nga aglemmeng. Saanak a rumrummuar agingga a diak makita dagiti kasinnarakko. Bakras ti bantay daytoy a kamposanto. Napuskol dagiti kayo iti bakras agingga iti pantok ti bantay kali. Adda lallaki a bumabbaba manipud iti bantay. Ket armadoda. Diosko, dagita kadi dagiti tulisan. Pasigda amin a barbasan ken lampong. Ay, nabutbuteng ti langada. Ken nakayyabba dayda amin iti agkakabileg nga armas. Ay, Diosko, nerbiosak metten a nakakita kadakuada. Ti nasayaat, awagak ni Placido. Ipakaammok met laeng ti ayanko. Ania ti kunam, Paro? Nagsakit ti tian ni Amira iti ininumna nga agasna? Wen, Nanang, isu a dinan inulit. Ken saankayto metten a mapan agal-ala iti kasdiay a klase ti agas. Madi met. Ala wen, saanakton a mapan, Paro. Ay, wen gayam. Immay itay da Jerwin ken dagiti kakaduana a kinasaritam nga agdekorasion iti simbaan. Ania ti imbagada, Nanang? Dumawdawatda iti pauna a bayad tapno addakan igatangda kadagiti usarenda nga agdekorasion. Aglalo ket pati iti arubayantayo ket dekorasionandanto pay kano. Kasta kadi? Mano kano ti masapulda? Uray 5,000 kano laeng, Barok. O sige, Nanang. Awagakto ngarud ni Jerwin, ta umaynan alaen. Ket ni, talaga a dandanin ti aldaw a kasarmi ken ni Amira. Mabalindan ti aggatang iti pagdekorasionda. Sige, Hepe. Bye. Asino diay kinasaritayo, Mayor? Ni Hepe. Imbagak a mapanda iti lugar a pagkikitaan da senyoram ken dagiti tulisan. Imbaga kadi met laeng ni Madam ti lugar a napananna, Mayor? Wen, ta nagbuteng iti makitana dagiti tulisan. Isu nga inawaganna ket impakaammona met laeng ti ayanna. Sadino, Mayor? Idiay kamposanto ti balay kali. Ania? Bakras ti bantay daydiay a kamposanto, Mayor. Ken napuskol dagiti kayo sadiay. Narigat a makita dagiti kalaban. Talaga a napegkat daydiay a lugar. Ta nakapanak met idin. Inkami met kadagiti kakaduatayo, Mayor? Saan! Dikay makiramramanen. Ta amangan no ad-adda la nga maisagmak ti anakko. Ken amangan no makaengkuentroyo manen dagiti pulis. Amira, napanen naggatang da Jerwin iti pagdekorasionda iti simbaan a pagkasaranta. Dandani met ngaminen ti kaaldawan ti kasarta, Mikel. Wen, ket ammom, nakaragragsakak la unay. Ta uray adu dagiti simmangbay manen a pannubok, manangngaasi unay ti Dios, ta nalasatantayo met la amin. Sapay koma ta awanen ti dumteng a pannubok, Mikel. Awan met ngatan. Ken panagkunak, dinatay baybay-an ti Dios, Amira. Masikuranak ditoy balay, Boyong, nga agur-uray iti awag ni Agripina. Isu a rummuarta. Sadino ngarud ti papanantayo, Mayor? Agkitakami ken Engineer Juan. Kayatko a makasarita panggep kadagiti plano. Ania man ti planoyo, Mayor? Tapno sumardengen dagiti katalonak a mangilablaban a maagraryo ti daga. Patakderakon kadagiti pasdek a mabalin a pagnam-ayan dagiti kailiantayo. Ania ti rentayo nga ipatakder, Mayor? Mangipatakderak iti pribado nga eskuelaan ken ospital, agraman apartment ken restaurant. Wow! Nagsayaat la ketdin dayta a planoyo, Mayor. Sigurado nga adu ti mayat a kakailiantayo dayta a planoyo. Ket no kontraen dagiti katalonak ti panangipatakderko kadagiti imbagak a pasdek, sigurado nga agbalinda a kontrabida kadagiti kailiantayo. La ketdi, Mayor. Ala, iruarmo ti lugan iti garahe. Kasaritak ni Engineer Juan. Wen, Mayor. Hello, Agripina. Placido, mabutbutengak unayen ditoy. Nagad-adu dagiti tulisan. Ken pasigda amin a lampong kas barbasan. Ken agkakabileg pay dagiti armasda. Pato a panggis. Kunak man no dika mabuteng, Agripina. Immawagak, ta amangan no dikanton makasarita pay. Ania? Ta apay a kasta ti lablabinam? Nagpakitaka kadin kadakuada? Saan pay. Ngem panagkunak ket patayendak no makitadak. Pato a panggis, saan a mabalin a matayka. Ta sino pay ti mangiwanwan kadagiti negosiotayo no matayka, Agripina? Sinberguensa! Dagiti pay la kadi negosiotayo ti pampanunotem. Gapu ta napateg kaniak dagiti negosio a pagbakbaknakantayo. Napatpateg kadi pay laeng dagiti negosiotayo ngem siak nga asawam. Wen, ay, saan, saan, saan met ketdi, Agripina. Ibaonmo ngarud ni Boyong ditoy, ta adda kaduak a sumango kadagiti tulisan. Sige, sige, no isut' kunam, ora mismo, umay ditan da Boyong. Pato a panggis. Ania? Saantan nga agtuloy a mapan idiay balay ni Engineer Juan, Mayor? Wen, ta adda napateg a pangibaonak kenka. Sadino, Mayor? Danodem ni Senyora idiay kamposanto ti balay kali. Di met saan a kayat nga adda mangkadkadua kenkuana, Mayor? Kayatna ngaruden, isu nga ibabaonka. Agnerbios kano a makakita kadagiti barbasan a tulisan. Isu nga inka danoden. Wen ngem, napan metten dagiti pulis, Mayor. Mayat latta nga uray makitadaka dagiti pulis, ta ammoda met a makannawangka. Ken inyawagkon ken ni Hebe. Ala, inka met dumanon idiay. Agtignaykan, Boyong. Wen, Mayor. Madamdama ti panagpakitak kadagiti tulisan. Bareng no dandanitan ni Boyong. Doña Agripina! Ti lalaki a nakatakder iti natayag a pantion. Pukpukkawannakon. Addaka kadin ditoy, Doña Agripina? Diosko, ania ti aramidek? Agpakitaak kadin? Iruaryo ti balotayo! Busing! Ti anakko! Busing! Isu diay inruarda iti kasamekan a nakabusal ti ngiwatna. Ah, nakakaasi unay ti anakko. Anak! Anak! Ikkatanyo ti busal ti ngiwatna tapno makasao ken makaangas a nasayaat! Wayawayaanyon ti anakko, ta siakon ti hostage-yo! Apay a nagkakatawakayo? Siak lattan ti patayenyo! Wayawayaanyo ti anakko! Pwes! Matayka! Boyong! Oops! Agyamanak ta dimtengka met laeng, Boyong. Ti anakko, binusalanna. Nakakaasi. Saan pay laeng nga isu ti asikasuenyo, senyora. Umaykayo. Inkayo aglinged iti daydiay a puon ti kayo. Umaykayon, senyora! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.